Wangalizi wahe Chaîne Libre des Comores. Tosa na amani. Pvanu ndo pvo zamilia na udjitamka ha unafasi. La Chaîne Libre des Comores, la chaîne d'information générale des Comores. Votre chaîne, la seule qui vous donne librement la parole. Washilizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, assalamu alaikum. Hama de namna mwonao ye makati yanu, rende ro uredjeyi ndasi nanyi ili ri analyse pvadzima ye siasa ye politique namna ipvepveyao ho masiwani. Haizo, damina mwana Mdabdou ne mwana Mafaridi ne toute l'équipe lahe Chaîne Libre des Comores, rende na uredjeyana, rifanye analyse yahe siasa ya politique, yo de mana ridjo mtsahani nyi wahi mlo en direct makati yanu, mpartage ha windji ili permettre owandru kao kwadja hundre bahati wahundre notification, wadje waone ye émission à travers yahe ze partage kao ndo mdjo kozifanya, ili washinde wadunge wo mpango kao ndo ridjo kofanya ye makati yanu, damina mwana Mdabdou ne mwana Mafaridi, no mshukuru ya numbushela marahaba nyi wandru kao msamdjia, haizo ndo mdemandeni wadjau ili mréagisse hakuu ili ipermettre owandru washinde waelewe namna wanantsi ne wa Komori namna ndo oréagisse namna wafikiriyo ne namna hawa ya siasa ipvepveyao ho masiwani. Haizo, ngamdjo ni permettre nilaulie mwana Mdabdou ne mwana Mafaridi kao ndo hadja rifanye émission inu pvadzima. Assalamu alaikum mwana Mdabdou e mwana Mafaridi. Wa alaikum salam, mwana Masaid Hassan. Alaikum salam, mwana Masaid Hassan. Mwana Mdabdou, mwana Mafaridi, hama de namna razamba, riwono ka redjeyi, hama de namna wako wa Komori, makati ya mwiso yanu, ye matso yahawo wontsi pia, yaniso oremeya Beit Salam, hama de namna wandru wadjuwao, ye mhuu daula Azali Assoumani, toujours nge harumwa hazi za ufikiri, no namna composer e gouvernement nyume na hindjo ka hwenda, selon ze rumeurs, mkini o ndo mwezi ujao, mkini, selon ze rumeurs, shele, sha, en tout cas, o muhimu, wandru wendji kao wakantsi, hwangalie mhuu daula Azali Assoumani, ne gouvernement ya nyumeni yadjo ka hibaliya huswe maha mitsanu ijao, wandru wendji ngwadjusio masuala, namna dje mhuu daula Azali Assoumani yalazimu yo yadjipange ili yadje ya unishe wa Komori, gouvernement ya nyumeni. Handani ngaridjo nika mwana Mdabdou urésumé mbapvi wonese namna ripangao ye mpango wa leo unu kao mpango kao ngodjo ka riche ndro ndro ndro, ye maana ngaridjo tsatsaua, ngaridjo même ritsatsaue ndro ndro ndro, redjeyi hale mbapvi, nge namna ho mpango mwana mdru. Oh, marahaba mwanama Said. Watukufu mdungao ye Chaîne Libre des Comores, e makati yanu, assalamu alaikum. Amani namna mwishi mwanama Said, yamonesani ukaya leo riredjei tsena, reudjei tsena, hama kawaida, ili ya udjarimunishieni ze habari zilo ho basiwani. Donc, leo rifanya kusudi, ridje, tsantsa wendro, ila namna pvoko Azali Assoumani ngufikiri, e namna ya uhantsi ye sirikali ya hama nde namna pvoko Said hazonesa yapvo kaya, izo ndizo Wakomoro walindiao, nde gouvernement ya nyumeni ya Azali Assoumani, hama nde namna pvoko Wakomoro waono, e mhuu wahe daula Azali Assoumani, hesa hawaswili ho masiwani baada hafanya msafara harumwa entsi ya Kore, donc, hesa hawaswili Moroni, e makati yanu, wandru tsena o Wakomoro waishia, na tsena waishia ila intervention ya procureur de la République, hahabili ukaya wafanya saisie spectaculaire, ngaridjo hamba spectaculaire, parce que ishangaza hakuyu, ndrongo yo pvoko handani pvafanyihe saisie hama nda inu, harimwa ye sirikali au rambe ye mahakama ya Komoro, wasaisisse 400 tortues, nyamba 400 zasaisisewa, izo zila Madagascar, zilawa zitransite Moroni, hwenda Tanzanie. Donc, wandru ngwadjuwao kaya, izo zinyama pvoko zo protégewa, apvo zo protégewa, zilelwa, donc, halafu e sirikali ya Komoro, wandjia harumwa e campagne ifanyiwao harumwa ye Océan Indien ne Afrique de l'Est, ya uprotéger zinyama hama nda izo. Donc, e zinyama izo ziparisiwa ukaya zilawa zitransite Moroni hwenda Tanzanie, zilawa ha Madagascar. Donc, wandru wararu wesa ngwao en garde à vue, iyo nde namna procureur haheya leo, hazamba harumwa ze média. Donc, iyo nde mana pvoko mwanama Saidi ngairishangazao, ukaya leo tortue, ani tortue, ani karitsuonea parce que isho nyama, kweli so protégewa, sha ze tortue kazidja trendeya roho ya mwanadamu. Wandru wangapvi wa ulwaya, procureur wandru kwadja paro mwishia, yaheya rongowe. Sha utsu ndo udaza, bahi, bahi, bahi. Juzi pvanu, karaha katsufanya mezi mili, ngasina mwanamshe hatru paro anadia, yafumwa harumwa ye bahari ya Ndzuwani hwenda Maore, procureur kadja haya rongowa. Ye pvanu leo tortue, procureur ngutso harongowa na pvanga wandru wafumwao, procureur wandru kwatsu ishia ledjilaye. Donc, inu ndrongo ndziro, na tsena ndziro. Donc, iyo nde mana pvoko ngaredjeyo kaya, ye mahakama ya Komoro, ngayo na vitesse mbili. Izo wandzao, wo udjo ufanya, izo watsohandza, wo udjo uzidaza, sha quand même, quand même, roho ya mwanadamu itrendeya ze nyamba zinu, mwanama Said Hassan. Très bien, marahaba mwana Mdru Abdou, marahaba washilizi watukufu kanga mdungao ye makati yanu, ameni yo nde mana ramwambiani ukaya, na mpartage, parce que ngarombo mgoye émission inu, rimunisheni ndrongo zindji, pvadzima nanyi, c'est surtout ngamdjo djuwa mréagisse, mdone ze points de vue zahanyu, mwanama Farid, hama nde namna mwanama Mdru Abdou kao ha démarré, ile harumwa émission, siba ha démarré choc, mwana Mdru Abdou, mwanama Farid, djo tsaha wonese namnadje, uhusu ye barnamaji ya leo kao nde ripanga, mwanama Farid. Surtout mwanama Said Hassan, assalamu alaikum, watukufu mrudungao wa chaîne libre yahatru, rangu YouTube hata Facebook, marahaba mendji, nyi ma abonnés watru fidèles, ko ngarimshukuriyaoni, namna mrancourageo, marahaba mendji. Mpango ngudjo baki surtout, rionese mbapvi ka Rais Azali, le fin du mandat, n'a pas le droit à l'erreur. Maha minane ifanya, ngapvo défaillance zindji, wa zindji ko chantier zilancé. Katsuone he marunda, au kaya msadjadja wa mali zindji zihibwa, zitwa zihibwa zindji, na projet zatsu avancé, na wandru wanu, wa harumwa gouvernement. Donc, mana ba katsina droit à l'erreur, nge lazimu, na nge mkini yo kaya, harumwa ye gouvernement djikwa ntsi ntsu zinu, ngapvo wendji kwa ngwadjo pvehwa congé, wendji, ma ministre wendji wasawala wakaya, kwano kaya pvo, donc, mkini, nde mana ko mhupvi nguyo, widzo wa mali ngwa hibwa mwindji. Ngaridjo onesa mbapvi, koma ize télé, ndizo rambao, eba ne ntsi irendedje za baridu ko, ni wakati wadjao, chef de l'État aux Comores étrangères, e protocole ifanyishihao, juzi riwono ame protocole yafanyishiha, ne ma jeunes cadres wahe CRC, ne ye Inu amba UMP, mouvement présidentiel, ngetsingozo ishaya, eze plus de 1 milliard zatolwa zende dahupvi, hata ndo watsone réussite, mwana ba Said Hassan. Ngaridjo pviri liamba, pvi ndrongo zindji ko, ça y est, Azali reprendre mita ya safari yahahe, wenda Corée, donc, na pvo ngono ka juzi, wana wendji walo lapitali kwadjaliwa, baada kwatsi mwa fonctionnaire, wadjaliwa, na wandru wa ma contracteur wangu, harumwa ze idara pia, ngwatabiao, na waredjila misafara midziro, ukaya ngiurumiao milioni zindji, plus de 60 millions msafara mdzima wa déplace na délégation, na pvo ntsudjua Corée, na ngadji corona ndrongo indri ne Comores, donc, là, on va souligner un petit peu, mwana ma Said Hassan, releze mbapvi wa Comores tawelewe, mwana ma Said Hassan. Marahaba, mwana ma Faridi, marahaba, mwana ma Abdou. Ça y est, watukufu kamrudunga we makati yanu, na mbranche ze téléphone, parce que mwana mkasari démarrer, sa rifanye décollage, ukao ndo yahe émission, yahe masiku ya leo, ukao rimwambia mwana ma Abdou, hazipvirilia, mwana ma Faridi, hazipvirilia, wendji wa kwa Comores, ça y est, wesa wadiso tourner matso yahawo, harumwa le daho la Beti Salam, namna dje mwade ula Azali Assoumani, ukao nde namna fikiriyo, nde namna twaliyao, nde namna yaonao, namna yadjuwao, ye wandru wadjo ko mwakompanye, ne maha mitsanu yinu, wenda harumwa ila yambao ya ipara émergence, ukao Wakomori wendji kao wakati ngwangaliao ye mwade ula Azali Assoumani, c'est surtout kao watukufu kanga mrudunga wo harumwa ye chaîne libre de Comores, ne makati ya mwiso yanu mwono watrangazadji wendji, y compris watrangazadji proche ne pouvoir, wadiso critiquer kabisa o wandru kao wazingiza ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, ukao ngwaonesa uka wa qualifier uka wa humilier ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, le jour lahe, ye jour yahe investiture. Wa humilier namna dje, ye ngwa attaquer namna dje, pourquoi ze médias proches ne sirikali wa accuser yo wandru wazingiza ye mhuu wahe daula Azali Assoumani wahe ye pouvoir ukaya wa humilier ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, ngaridjo ndjia watukufu, ngaridjo tsatsaua pourquoi, rimwambieni pourquoi, rimunisheni, parce que mwana ma Abdou, mwana ma Farid, zinu kao ridjoko zima, ridjoko développer pvanda sinanyi, zinu ndrongo kao riziono, zirishangaza siwasaya, sauf que riono ka ngarilindiao, sha, heureusement, ngapvo wandru kao ngwadji classé yo proche ne pouvoir, ngwazambao, ngersi de rakaraza mbo madoni, bese mdjuelewa na yukaya, wanu wandru kao ngwaremao ye mhuu wahe daula Azali Assoumani politique, hein? Apvaha yinu, ngamdjono kaya, tsi ndasi chaîne libre de Comores, sha wandru wandrwadjina, wadji classé wao wao, proche ne pouvoir, ndo wambao, mirongozi hama nda yinu. Mwana ma Abdou, wandru kao ngwambao, ze médias proches ne sirikali, ngwambao e gouvernement wa humilier ye mhuu wahe daula Azali Assoumani. Wandru proches ne sirikali, wa humilier ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, le 26 mai. Mwana ma Abdou, itsubabisha wandru wendji wao ngwambao ukaya, ngebidi ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, yafanye peleyo kabisa yaho wandru wanu. Mwana ma Abdou, hudjwitsaha uitafsiri namna dje, ili ridémarrer ye décollage yahatru yahe ye émission ya leo, mwana ma Abdou. Mwana ma Saidi, izo kweli, izo kweli, médias zindji, pvanu surtout médias za pvondze, waka urenga ze ndrongo izo, heze commentaires zahe ma chefs d'État waka Comores le 26 mai, izo wambao. Donc, iyo nde mana pvoko rifanya kusudi, riredjei, ridje rionese owa Comores, izo wandru wambao, ro walo ndani, ro walo pvondze. Ndo ukaya ezadjiri le 26 mai, pvala ngaridjo hamba ye opposition wa gagné, sha kwadjazidjuwa. Kwadjazidjuwa uka wa gagné. Wanda mda dunga bo opposition wa gagné le 26 mai, sha kwadjazidjuwa. Hata sha kwadjazidjuwa. Wa gagné. Ye opposition wa gagné, sha kwadjazidjuwa uka wa gagné. Yezadjiri ndri. Wandru washangaya, ani, owadjeni waka Moroni, surtout, ema président wala, wakahama, waka harumwa ntsi ilo huru abu. Kama laada, eka président ngudjo, sha pvo ka utengwe ho aéroport. O aéroport, ema président wala, kapvatsi président yadja o aéroport ya Hahaya, yaundra accueil yapvo, wandru wamlindao. Eka tsi nda wala, wandru wahe gouvernement bahi. She population kwadjoneya. Emidji, yala yarandzi Hahaya hata Moroni, kapvatsi mndru yaka undziani, na izo zofanyiwa, eka président haswili, riono rencontre zindji, ma président wendji, wadja Moroni, tsiyo e région waritiniya, image tsa izo, rione différence, ukaza image zinu. Arrivée ya Macky Sall, ila nde arrivée ya Macky Sall. Voilà, inde arrivée ya Macky Sall. Donc, ema président wala, kwadjaona ye population ho ndziani. Ro aéroport, re midji ila randzi Hahaya hata wasuli Moroni, kapvatsi mdji pvoko ngapvo wandru wahima, wala hiki, o wadjeni wala. Donc, wowo wadjeni wowo kaudjuzisa. Ukaya, eba me population ngiyo ndahu, eba ngaripviro mdjini, eba ngaripviro mdjini. Watsoona pvo wandja ustadi. Iho ndiho wandisona wandru. Hayi. Eba la ritsola uya aéroport rindja ustadi. Karidjapvira mdjini hata hata, parce que kapvatsi mdji. O wadjeni wala wapvira, waona tengwe. Hata, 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 hata. Donc, iyo nde mana pvoko nga. Donc, mwana Mdru Abdou, wandru wendji kwatsuelewa ye namna ye gouvernement, hawu ye entourage, qu'est-ce qu'ils ont fait ? Sinon, tsu mobiliser wandru ho pareni, wake yo, ye ma chef d'État, parce que uzamba ndo mwana Mdru Abdou, ye kanga pvadja o raisi mdzima, ye namna accueil kokaya, kwadjwa pvapvo wakodja wendji mwana Mdru Abdou. Kapvatsi tsoke accueil, ni ndo ndziani, ni ndo stade, wadja wika vide. Ngwambo, imhwede ola Azali Assoumani, il a accueilli la douche froide, mwana Mdru Abdou. Ah oui, ah oui. Iyo nde mana ramokaya, ema proche wahe mhuu wahe daula Azali Assoumani, wamuhimiliye, wamonesa haya, wamonesa haya, parce que kapvatsi mdji, eba gari yayo yakapvira, waona wandru ho ndziani, no ngamonao, o Macky Sall, ntsu yawaswili Moroni, donc, wandru waka mo ndziani, harimwa emidji, e mabamba ngamonao e différence, na juzi 26, kapvatsi mndru, e population kwadjone, sha population wandja mo ndani. Donc, iyo nde mana pvoko ema chef d'État wendji wala waredjei mo hawo, wandiso djuzisa ukaya pvala kweli, ze ndrongoo rakahishiya, harimwa ze média, za ukaya Azali Assoumani, katsuandziwa no Wakomori, kadjavotewa, ila si uziri sari zi constater, parce que karidjaona e population mo ndziani. E ma proche wa Azali Assoumani, ma ministre wahahe, ila commission yaka yatrendelwa ni Belou, wakafanya hazi, e namna ya investiture, kwadjafanya hazi. Heli yokaya Azali Assoumani ze ndrongoo izo, zimhezo siu, zimhezo siu, handiso fikiri, handiso fikiri, ekipu nyindwa djina, ekipu nyindwa djina, e wo ngwadjoka buha ndapvi, e ekipu ndapvi djoka udja, heza adjiri le 26 mai, parce que Azali Assoumani, hapvulwa sheo, na tsena hapvulwa sheo, he namna ukwe population kwadjadjuha, wala hiko wadjeni wala. Ngaronao, mwana Mdru Abdou, ngaronao ye visite ya hale ya ancien président wahe Palestine, Arafat. Arafat. Mwana Mdru Abdou, mimi tsidjo handza raha ridjaendelea, ridemande o régie, waritrene na extrait mtiti ukao ifanyiwa ni mtrangazadji, proche wahe pouvoir, iharumwa e chaîne de Comores, e namna ye yakodjeleza ngaredjei. Parce que watukufu, il faut mwende audience, s'il te plaît. La récréation, hosoni mwa maraya wa Komori, uhusu ye siasa, c'est la fin de la récréation, hosoni mwa ye opposition, c'est la fin de la récréation, hosoni mwa ye régime iliyo en place randzi 2019. C'est la fin de la récréation de tout le monde. Apvasa ze faliki ngizo na ndopvi, nde raisi wahe daula hayeshe. Ya lazimu yariwonese, yariwonese opvahanu yapvehawo yentsi. Ouvumzi ne ze ntsabuho wisa wisa. Nge lazimu oriredjei harumwa ishiyo. Bimaana yapvo ye raisi wahe daula, ngarimtaradjiao. Ngarimtaradjiao yaripvenuliye opvahanu yaripvehawo ndapvi. Hauka. Naam. Ze résultats zahe le 14 janvier zila Azali yarumia ze nvu zahahe zahe investiture. Kapvatsi mndru udjo hamba hunu yadjinasibishe yambe hatsangia Azali ndrongoo. Wandru wahahe wala piya ula upepvo. Woyi, amzabo ndo. Wandru wahahe wala wendji wahao, ula upepvo. Mashababi wendji wakautsaha mapesa. Mashababi wendji, makadru. Walo harumwa yezi haina mndru hakandza le posho lahahe lizimbe. Lidjaye. Lidjaye. Wahundre mapesa ne mndru arenge ndi zahe. Hini mndru yakautsaha mapesa hayahundru. 99,99% yahe réussite ya investiture, globalement, c'est Azali. Pvanu ndrongoo tsi lo ka husomo hundru bac, hundru maîtrise, hundru doctorat, leo yi hundru ndahu. Tsu ndeze ndjema za Azali, waono ne zembi zahatru. yahe shiwandza randzi harimwa eshiwandza sha ndrege sha Moroni Prince Said Ibrahim, hwenda harimwa e stade ya Omnisport. Zila nde zembi zahatru, bimaana nde le pare la lami la hangu harandzi Hahaya. Hahaya, hudja Itsandra mdjini. Zila hamba nde zi aibu zahe ntsi yahatru. Azali hawanisa, haduse ze muscles, wadje ha furaha, sha wadje waone zembi zahatru tsena. Haka ula usikitifu. Wenda mno. Wenda mno. Mwanadamu mkomori yeka hatsoka hafanya maha mili pvondze. Maha mili pvondze. Haroha hadja ngudjo pvo shiwandza sha ndrege sha Moroni Prince Said Ibrahim, yasihe yarenge gari, yalawe harimwa le pare la lami lila yalidunge hata yawaswili Itsandra mdjini. Eyo kadje. Yo fikiri hama handjia harimwa, handjia kaburini. Naam. Izo yafanya, ilazimu zike msomo wahahe yeye binafsi. Ne maha mitsanu inu yambakisha. Naam. Yatsirohe pvanu. 2029 hatsilaye ntsi inu, ne le pare la lami lila ya aibu ila. Ibakisha ne raisi udjoka udja pvo maudu yadja msuccéder. Bapvo ngedjoka raisi Azali hafanya shiana za kweli, wallahi. Raisi Azali katsina droit à l'erreur. Watukufu, kamrudungao mwishi ya inamna, no, kawe mtrangazadji wa sirikali, yo défendre sirikali, inamna ya critiquer, inamna wandru kao ndo wazingiza Azali, inamna wa humilier ye mhuu ula Azali Assoumani. Je suis d'accord, mwanama Farid, parce que on peut se poser la question, un chef d'État yalikiwa investiture harumwa ntsi, hakaulindia ambiance, hakaulindia ho mahalani yakao, déjà, ho mahalani yakao pvira, yaone accueil, hau stade, ho mahalani kao ndo fanywa investiture, yaone accueil énorme. Mwanama Farid, c'est la douche froide harumwa ye mhuu ula Azali Assoumani, ni ndo ndziani, ni ndo stade, mwanama Farid, udjo tafsirana, parce que ye maraisi wahadja, wo mwanama Farid, waroha na twaramo, uhusu ye accueil wo waiwona harumwa entsi ya Komori. Ikao mimi, mwanama Farid, hatu, djo kodo la, j'imagine président we ya sawontsi, yaona, yapvira, yapvira, tsona mba mndru. Na ye hambi uka ngudjo harumwa investiture ya élection présidentielle, mndru yambwa havotewa dès le premier tour, mwanama Farid. Yo wakolindwa ambiance énorme, mwanama Farid, udjo tsaha utafsiri namnadje? No, mwanama Said Hassan, rangala mba mi ze média za Afrika pia, wo waonesa ukaya une investiture que c'est raté, parce que accueil, kedjaka accueil hata, mwanama Said Hassan. Ah, ngwadjeliya siriko zamba ukaya, pvo aliyolo une budget de fonctionnement yahe protocole yahe investiture inu, ikulwa estimé 600 millions, belwa djamba kayenge ivurwa mwa lastique, ngedjo data 1 milliard, de ketsina compte, na pvo, tsa wala wenyi wa watrangazadji proche mwenye zombuka, e mapesa yarengwa ne makadri wahe CRC ne yempali, wanu wako tutu majeno bangwa, warenge protocole, mapesa toma boshoni, warenge. Ça, c'est la honte. Uka mwanama Said Hassan, niziri, nungari, yonesa ukaya, omwananyasi ringa sina ze image ya uronesa ka, ya sera fata dja Komori, ngoleza djiri. Ikwandisa, wakati Ahmed Abdallah, wakwandisa rangu aéroport hata, ono, ondziani, rono wakati wakudja, Ahmadinejad, Rais Qatar, ono, François Mitterrand, François Hollande, il y avait le protocole, même Macky Sall récemment. Pourquoi marais wana pia, kudjona tamba mndru hata? Donc, Amade mwanama Ahmed Abdou, donc, il a fait une bonne analyse. Pvanu kweli, position ya Komori, yanu maswala apvo. Ils ont gagné la bataille avec le peuple comorien. Chaque fois, tu dis que hundru marongo parce que kavadjaka accueil, au lieu ka boka, kweli rifanya hazi ndjema, kweli ngona ukaya, chaque fois, tu dis que wala wafanya hazi ndjema. Donc, ils sont restés muets, ngwa makonole, nyima wa makandida matsanu, mi échoué, c'est front commun, c'est des lazim, chaque fois, djao le image, le cas, ils ont réussi. Parce que wanu kwadjenda, mwanama Said Hassan. Mwanama hana nizendo yabo kweli, l'opposition, ngiyo aveuglette, mwanama Said Hassan. Wahundru ndrongo, mais c'est comme na mwana niko garalene, c'est que tu joues quand tu n'as permis de conduire. Mwanama Said Hassan. Voilà, c'est ça. Mwanama Mohamed Abdou, huwa manunga kwa kai muhimu ya kai important, kai muhimu la Azali Assoumani, ye opposition plutôt wa gagné bataille, sauf que wo kwadjazidjua, kwadjadjua ka wa gagné bataille, parce que, eka musifu Mohamed Abdou, o wandru wahe sirikali, wawafanyila hazi. Nendo kaya, ye ma chef d'État, ukao, ne ma diplomate, ukao warenge funvu le 26 mai, waono kaya, ye élection yamba, yipviri dès le premier tour, ye kwa ikandzima, Izo tsi ndizo wo waona, tsi ndizo washuhudia mwana mdabdu. Donc, ye sirikali wafanyile opposition hazi. Oui, ye maproche wa Azali Assoumani. Au rambe nde gouvernement ya Azali Assoumani. Sha pvanu Azali ye izo yahamba ngudjofanya, hafanya. Parce que ye hamba ngurengwe diplomatie, ngudjolaliwa na président. Donc, mbapvi yo hafanya. Sha ye gouvernement yahahe, au rambe ila commission yawo waka organiser ye investiture, wawo ndo wafanyilia ye opposition ye hazi. Parce que kwadjafanya hazi. Chef d'État eka hudja, mwono mbapvi za image zahe maraisi pvoko wadjuwa masiwani namna zikao zipvira. Donc, pvofanyiwa drapeau, pvofanyiwa beramu, ze beramu izo zikana wanadamu ho pareni. Donc, e ma chef d'État wala waka udo djuzisa. Hayi, e pvanu hunu kapvatsi drapeau, pvala, ngamwona, wokana drapeau ho pareni, wandru wado ona, e président haono kakoli, pvanu warengwa ni tengwe, pvanu warengwa ni population. Sha ze ndrongoo zila, wandru kwadjaziona. Donc, o wadjeni wala, kwadjaziona. Kwadjaona hata mna drapeau mdzima woyi, harumwa e ndzia, harumwa e ndzia. Sha watsu zamba ndo, watsola o aéroport, wandjia ho stade, hata udamba hayi, e pvanu ripviri mdjini. Parce que kapvatsi mdji, ni Hahaya, hata wa Moroni, e midji ila ya radisa, Hahaya hata Moroni, kapvatsi mdji, wadjuha, wasa pareni, wahima pareni. Donc, iyo nde maana, pvoko ngarambao ukaya, e gouvernement ya Azali Assoumani, kwadja wampva sheo, wapva Azali Assoumani sheo, donc, wafanya ye opposition, sha nda huya kapvao, wakafanya hazi, kwadjazidjuwa, kwatsatsoshinda wadjuha, wazamba, sha izo wambao, ngwarambiyo, ngwendao, harumwa dialogue, mwana Masaidi. Iyo nde maana mwana ma. Iyo nde maana wandru waho, wandru wahe opposition, wandru wahe sirikali, kao ngwambao, wo nusu yahawo, hama nda wanu proche wambao ukaya, ketsu didi ye proche gouvernement, Azali Assoumani ya contre wandru wanu, parce que dès le début, kwadja paro mwa porte ya ndrongoo, mwana mdabdu. Iyo nde maana pvoko Azali Assoumani ngambishihao ukaya, hesa handisa ze consultation, ngeno siu, sha pvanu, nge lazimu pvadoka réserve, mwana Masaidi, parce que Azali Assoumani, ola mndru hudjuo, ola mndru ngudjuo, wandru wesa wandiso rambuwa, e tartibu yahahe. E mndru pvoko, ngurendo wa Komori nayi, uwo ndo ya mwandzao. Eka rendo angalia, Junaidi nge yapvo, no Junaidi nge yapvo, wo mwenje kotsuhenda, wanu ngwalalo hidzani, no Azali Assoumani hamgarde nge yapvo. Wanu ngwaona uzo ndrongoo zipviro mahakama, amono, e ma procureur kwatsufanya hazi zahawo, namna ya lazimu, sha ze vitesse ngizo mbili, amono, ngapvo pvaferi pvoko ngwazibanda zao, ha ndrongoo zindji zindji, no e mhuu wa daula Azali Assoumani hawagarde, Azali hawagarde, na wandru wawo ngwarendo wa Komori nayi. No, ebe zo tsi ndezo kamdjiri lelo. Eba wandru wa, otsushinda wa organiser, e population, wasa pareni warengo wadjeni wala. Eba Azali ngudjorudia wagarde, e ngudjorenga wandru wadjina, au lazima ridjuzise, parce que wandru kwashindo ele wandru, parce que mwana Mamdabdu, parce que mwana Mamdabdu, itsoko bidi omwe, washinde wa mobiliser wandru wako pareni, wadje wado justifier ukaya, e mana watsuka wendji ho stade, ndapvo wako pareni, wako pareni, wako stade. Au, wake ho stade, apvo nge wado wambo ke mana watsuka pareni, ndapvo wako stade. Sha, nindo stade, nindo pareni, nindo pareni. Total, mwana Mamdabdu. Iyo hata wo wazikubali, ukaya ho stade, kapvadjaka tengwe, wandru kwadjaka yapvo. Non, wandru kwadjaka stade, wandru kwadjaka upareni. Abu, donc, e population kwadjadjushilia wadjeni wao, iyo nde maana pvoko, donc, wadjeni wao, mwana Mamdabdu, waka udjiposer question, où sont les populations ya hentsi? Justement, wontsi pia wakadjuzisa. Pvanu nde maraisi wane, sha pvanu ye mbushi wakadjaka na haja, wakaiho, pvala haka hwenda ha business. Iyo wanu ngwadjuwa ukaya, ye président Madagascar wala hwenda pvala ila business, ula mwishiliano wahahe ne sirikali, he question yahe ze Lion d'Or, parce que ngamdjuwa ukaya ze Lion d'Or, ula ndo umani wadjiri, Bushini na Komori, ili ukaya ye dossier ila, pvalo wakauwana swafi, ndo wazade, ila affaire ya kizade. Baada mdrumshe wahe président Mbushini, na ye première dame, Ambar Daruashi. Wala ndo wakawania ye dhahabu ila. Sha, ye yahundra, ye wa négocier dje. Sa ngaridjuwa ukaya, ye présence, ye président Mbushini, ila négociation yahe affaire yahe business. Sha karitsudjuwa, ye waishiliana namna dje, taratibu ndizo wafanya. Sha wandru wadjina wandru wakaudjuzisa uka hayi. Pvanu karidjona population pareni, epvanu population ya Komori ngwaonda. Ritsola aéroport ha, au stade, karidjona tsidera mutru ya rema kotsi, sha bahi, bahi, bahi. Epvanu dje, pvanu nika confirme uka kweli Azali Assoumani nge impopulaire harumwa entsi inu. Très bien. Watukufu kamrudungao harumwa ye chaîne libre de Comores, hama ngamdjo donner ninyi point de vue yanu. Est-ce que imwahe daula Azali Assoumani ngena haki ya compter sur yaho wandru wanu kaudo wamzingiza, ou pas, hange bidiyo harumwa ye maha mitsanu kaudo, ya nyumeni kaudo djuko yenda yendese ntsi ya Komori, nge bidiyo ya bali wanadamu wa nyumeni, sura za nyumeni, he namna wandru wanu wamtourner le dos. Mwana Mafaridi hatafsiri uka hama mwana Mdabdu hazamba yapvo, ça veut dire que ye opposition wa gagner, wa marquer harumwa ye opinion yahe wa Komori, et puis wa marquer harumwa l'opinion diplomatique, aho wadjeni kaudo wadja pvala, waono ukaya ye mhuu wa daula Azali Assoumani, wa Komori kwadja mwimiliya he accueil kwa wayiwono harumwa ye le 26 mai. Parce que on peut se poser la question, je disais, mwana Mdabdu, mwana Mafaridi, c'est surtout un président yakaulindwa harumwa investiture, ngulindwa, imaginez accueil yadja sabo ntsi, yatsona tamba mndru, j'imagine que c'est hapara ye protocole, ipvanu karidja tromper à destination. Est-ce qu'on n'est pas en Somalie, protocole? Si, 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 si. On est aux Comores, on est bien aux Comores. Karidja tromper à destination, je vous jure, mwana Mafaridi. Non, non, c'est vrai. C'est vrai, mwana Masadja Hassan, yo, c'est vrai. Ye protocole, yele catastrophe, c'est un échec total. Hein? Mana, eka huono, rangu aéroport, hata undjia Moroni, hama c'est un pays désertique en guerre. Et point de vue wa avance sécurité haku, hau hara kwa garo, poso tsi soro pareni. Donc, ma jeunes, wa ma diplômés, na wastaarabu, wa zama wa maîtriser diplomatie, wa ile échec harumwa protocole, rangu aéroport, hata mwandzani ma chef d'État la, horedja mwandzani ntsi zao, wanu wamba ka, mais c'est ntsi la koni ketsi stable, ketsi harumwa stabilité politique, wende échec. Sha ngo shiyo, même Madi Msaidie ngwambo kaye mndru kwe udjirenda kaye handza haraka communiqué haraka. Baada, est-ce que la ya chef de l'État, ressources lo nizo harame mhono la tabu djuka, mwenele sa échec. Hakana usi unonono, wono hata hakwende ya visiter l'hôpital Maarouf. Hende yeye yataka djaro hata waziri mdzima, sha nde cabinet yo présidence. Ça veut dire, Azali helo kaya, wandru wanu, wamtsuwe ngu, wandru wanu wafanyile hazi opposition, wamwenesa échec. Halafu ye, katsina erreur, katsina droit à l'erreur, harumwa ye mandat hwisa. Hata Msaidie ngwambo ka, pvala kamdjaona kapvwadja 3 milliards de personnes. Epvanu Komori na sotimizi, yangwao 1 million ngedjo kotimi, epvanu ngasi 1 million d'habitants, e 3 milliards yenda hupviba. Ewe, kala kadja tromper chiffre za mapesa. Kwe, barumila 3 milliards de francs comoriens, ou 3 milliards ya dépenses ya ufanya investiture, sha 3 milliards de personnes, so, longo shoka, badja fanya conférence de presse ya Belu na Fatia mbo ka, investiture, wadjeni wakodja Komori wadja 400 personnes. Wakandza wa allouer des hôtels na magari na indini, wawalise, wawanose, sha karidjaona 3 milliards de personnes au Comores. Donc, ila, c'est un échec total, rangu gouvernement lo pvala, no wandru wahe makadri wa CRC, no wandru wakonesa ye investiture, e protocole yende faillite, c'est un échec. Azali apvasa inu, e mandat inu katsina droit à l'erreur, lazimu yadjidébarrasse na wanadamu wanu, baba na apvasa ni mndru ngufanyo hazi he konti yahe, hama ngwasinganiyao, baba nu c'est le fin du régime, c'est le fin du mandat, keli relewa sha kwatsina haja, ne fali kilo na Rais Azali mwana Masadja Hassan. C'est un échec total. Wallah. Très bien. Watukufu kamdungao harumwa chaîne libre de Comores, ndo mushiliza ndo mwa msahani, mpartage, ili permettre wandru kao kwadja wa partager notification. Eh oui, parce que le logiciel kasu yurumia wandru wendji wo kwa partager notification, wadji wadjuwa partager ye wo mpango, à travers zila partage ukao ngamdjo zifanya, ngedjo saidia wadjuwe wadunge, ili wadjuwe participer wo mpango, ukao ndo rifanya ukao, wadjo djuwa wapvao, wadone ye analyse yahao, selon ye namna ye investiture yapvira ne namna mhuu wa daula Azali, selon ze rumeurs, parce que mhuu wa daula Azali Assoumani ngena rage yahe o entourage, parce que wa mwimiliye o ma chef d'État wadja pvala, warambuwa ukaya ye élection présidentielle kedjapvira e namna lazimu ipvire, parce que sinon wadjuka wono binadamu, wadjuka wono, parce que c'est ça que ndo pvanu rutsohelewa mwana ma Faride, mwana Mdabdu, tsidjo, ridjo tsaho rezi, waritine quelques images zahe ma président wapvira, kangwa onizo, bien sûr, parce que ce n'est pas facile, autre chose pareil, et kangwa onizo, ricompare mbapvi mwana Mdabdu, Ricompare parce que c'est important, Wakomori waelewe, watsudjona kama pvanu ngarifanyao caricature ya ndrongo, sha ili waelewe kabisa ye namna ze image ma chef d'État, ukao ndo wapvira wahadja harumwa yentsi, ye namna wake accueil, bukori mwambiani uka rais mdzima kingudjo harumwa ntsi, ye namna ye ntsi iko ka mobilisé, ko yadjo amba waka wendji ye namna yila, kayiri kore zingo na quelques images, riende no analyser, voilà, mwana Mdabdou, parce que on se pose la question, pourquoi izo rahamba, o wandru kao ndo, o wandru wahe sirikali, watsu mobiliser wandru hao, parce que, quand même, reka wendji, reka washashi, sha wakana wandru hao harumwa ye midji pia, ukao, wadjo djone wa mobiliser, wafanye accueil, mais c'était vraiment la douche froide yahe mhuu wa daula Azali Assoumani, ye fait ukaya, ni ndo stade, ni ndo ndziani, il y avait personne, itsongeze sababisha hata wao wandru kao ngwao proche ne sirikali, wadiso kaushia, werema ye madhwamana, kao ndo wakahumila ze ndrongo zila. Irudjo wandzo redji warunishe mbapvi, quelques images za hale, ukao ma président, ukao ngono mwana Mdabdou, que ça n'a rien à voir, ngono zi accueil izo. C'est ça l'accueil d'un chef d'État, ki ngondo harumwa ntsi, surtout ntsi maskini amande zatru mwana Mdabdou, e mwana Mafaridi. Effectivement, mwana Masaidi Hassana, hata mwana Mohamed Abdi yadjo ndo intervenir. Inu raba inu échec total, riwono wakati Yasser Arafat, mwana mrehemu, yakodja Komoro, riwono wakati François Mitterrand yakodja Komoro. Inu déjà inu bo Faridi, inu ya Macky Sall, inu ya nyumeni, yo nde ya Macky Sall. Vous voyez, c'est récemment. Donc, riwono wakati Ahmadinejad, président Mkatari, beaucoup, si ono Hollande, il y avait une mobilisation, rangu aéroport, hata leo wandru wana wontsi pia karidjaona mamru hata, rangu tsi ndo ndziani, tsi ndo stade mwana Masaidi Hassana. Donc, là, c'est un échec total. Azali Assoumani, haremwa mkubali. Tsidjua ndzari ndo nda étape par étape. Ngono ya accueil ya Macky Sall, comment le G7 s'était mobilisé, notabilité, wandru wazade, namna même notabilité, wakana ze drapeau. C'est ça qu'il fallait attendre, accueillir wandru wakaulindwa, wadjeni wakaulindwa wala le 26 mai, mwana Mdabdou. Ah oui, wandru waonao, voilà. Ye mafoto ya Macky Sall, tsayo na Azali Assoumani. Iyo ni wandru wakauladhimu ike wandru waono juzi. E ma président watsanu wakahudja, wandru waone e population, wabale mafoto yahao, au wabale ze drapeau, hama nde namna wandru waonao Macky Sall yaka pvala. Wandru waonao ka kweli, e population ngwao pvala, ngwa recevoir o président. Sha juzi, kapvatsi mndru yaona mndru hata ho ndziani, e mana hindri ni wandru watsuono wandru ndziani. Donc, iyo nde mana pvoko mhuu wa daula, ngena usiu, na tsena, ngena rage, ngena rage yahe ma proche wahahe, wandru wakauladhimu watre e population ho ndziani, waonese uka kweli, pvanu Azali Assoumani havotewa dès le premier tour. Sha izo ndizo pvoko e ma chef d'État waka pvala pvo waredjei harumwa zintsi zahao, kwadja, parce que kwadja subuti wa Komoro, wazambie mhuu wa daula Azali Assoumani uka ngwashangao. Sha ze ndrongo zo zibaki mo zitswani hao, sha hata wadjo henda ngono tamaduni, mwana Mdabdou, ngono tamaduni. Voilà, ngono namna mobiliser, ngono ze djagila, wababa wapva ze djagila, wadzadze wapva ze sahari. Yonesa uka kweli pvanu, ye population ngwarengao. Wababa namna wakeiyo Macky Sall, ze djagila, tout ça. Ngono Macky Sall, ngono Macky Sall hala yadjibiwao. Ngono Macky Sall namna yadjibiwao, ka kweli Wakomori wamdjushulia. Wakomori wamdjushulia, sha tsi juzi, juzi ya investiture, kapvatsi chef d'État yadjushiliwa ne population. Donc, ze ndrongo izo waka unizo zitswani hao, sha kwadjaka usubuti uzamba e mhuu wa daula Azali Assoumani uka pvanu ngarishangao, e pvanu nga population, ngartsuone population. Sha wadaza, horedjei harumwa zintsi zahao, e ma journaliste wo wakaza ze micro, izo mengoni mwa ze ndrongo pvoko wazamba, ukaya washangaya, na tsena washangaya, ngwadjuzisa uka eba la kweli, rika Komori, karidjona wandru ho ndziani, karidjona wandru ho aéroport. Donc, iyo nde mana pvoko ngarambao hakuyu, ukaya e ma proche pvala ngamonao, ye visite ya Yasser Arafat ya Moroni, ila namna e population wamrenga. Ngamonao ensuite, ye visite mwana Mafaridi, ye visite ya Yasser Arafat, ye accueil, ye accueil. Ah, voilà. C'est ça. Donc, pvanu ngapvo message tsi ngwa hudja pvanu mwana Masaidi, ngwatsuko hamba, ikauladhimu ike ronesa ze image zaho wadjeni wala wakahudja, wandru waono uka kweli kapvatsi nda wandru. Sha ze image zo kartsina zo. Si façon izo waziono, ces images zo tsi Tsi za juzi, tsi zo image za djana. Ngaono accueil ya François Mitterrand, mwanama Farid. Oui, oui, ngaroonao, izo ni zamba. Oui. Ah, ngaroonao président Djohar déplace ne amrenge, warungu wandru ze dragi la ngizo ya wa aéroport, wadzadze ze drapeau. Oh, no rifanya ngono, wavaya, wavalia. C'est ça, mwanama Saidi Hassan. Komori zo ya hula kimgeni kelo chef de l'État. Et puis, juzi, c'est peuple ko, odi bouscule ili, ze ngoma za utamaduni, voilà, voilà, ngamonao, ngamonao, ngono bo, ngono Husaidi. Donc, inu ndio mndru aona uka kweli ye population, wadjushilia, wadjushilia chef d'État. Chef d'État. Sha ye wadjeni wadja Comores, le 24, le 25 mai, mshelewa le 26 mai, Azali Assoumani yaka ufanya ye investiture, o wadjeni wao, kwadjaona o wa Comores, kwadjaona o wa Comores. Harimwa emidji, yala randzi Hahaya, hata Moroni, kapvatsi mdji wadjuha. Ni Itsandra mdjini, ni Hantsambu, ngono, ni Pvanambwani, hata iwaswili harimwa mdji wa Hahaya, kapvatsi mdji wa Saupareni, walahiki, o wadjeni, kapvatsi na hula mahala ko ladhimu ikao wahimi, ne ze drapeau, ne mafoto yahao. Donc, o wandru wao, kwadjoneha. Donc, sha ze ndrongoo izo, ma chef d'État wala, wakana izo zitswani hawo. Kwadja subuti wambe Azali Assoumani uka pvanu ngarishangao, sha waka waswili harumwa ze ntsi zahao, inge wado zambia, e ma journaliste, ze ndrongoo izo zirifushia, apvo ndo mba pvahanu ramba ukaya, pvanu, e sirikali ya Azali Assoumani wafanyia ye opposition hazi, ngamonao ye visite ya Jacques Chirac, e namna e population wamdjushilia, donc wanu waonao wamdjushilia, ngono wanu waonao ze ngoma za utamaduni, monao le tari, liremwao, inu ndiyo ramba ukaya ye population wadjushilia, Mwanama Faridi, c'est, wabu, c'est ça qu'il fallait que ye wandru wahe mouvance wadjimobilisé pour montrer ye wandru waka, wadjeni wala kaudjo kaya. C'est ça les résultats, zinde zadjiri Komori, wakati heze vote wa Komori wa vote, ye Mohamed Azali Assoumani, dès le premier tour, de wanadamu wadjimobilisé wanu, mwanama Faridi. Non, mwanama Saidi Hassani, pvanu ye communication est important. Rais Azali ha déployé milioni zindji na mapesa mendji harenge ma watrangazadji ma experts en communication, hein, walo présidence, Ahmed Ali Amir no wadunga no pvanu pvala, ils sont ratés. Riwono warenge watoto wastaarabu, ma diplômés, ma cadres na wazee wamba wo waka madhwamana harumwa ze ntsi, waka ma ambassadeurs, donc, wamba ngwa organiser we ye protocole ila, ils sont échoués totalement. Donc, wandru wa sentir ukaya, ye message ya opposition, wafanya hazi ndrondrondro, ushinda mobiliser maraisi watsidje, wala wendza maana, wala wahadja wa, wadja ndjunu wasara mwa ntsi kombi en guerre. Ani, ila wakohono ka Azali avoté à 50 combien pour cent, ono, mwonde afanya investissement ila kombi ona, ne budget ya tolwa, kwivurwa na stiki hata iwaswili milliards za mapesa, kwadjona mro ndziani, kwadjona mro stade, c'était vide. Ndiyo nambo kaya c'est un échec total. Kanga comparer wa marais wadja Komori, kalira kuona, ngone wa nyumeni tsola Macky Sall, nge djuzo, o wanu watsuko dunga na wendji wadje, na tsamba ndo wane, izo Mohamed Abdou Abba, tsi nde watsanu, kwaya kodja zungu heda, kwaya kwenda mrenge Sarkozy wa aéroport, watsu dje siku la investiture, yatsodja Komori. Donc, là, c'est grave. Donc, na warentsi ze critiques zindji, na warentsi udamba ka pvanu djao, pvanu djao, ba pvanu kamra bo kanga mina ilmu, mi mstaarabu. Nora ustaarabu wa kutsu djonesa. Eba na za bwana Mohamed Abdou ko shinda mobiliser mndru mwa mdjini ha, e région ha, ma ministre wa kami, ma directeurs généraux kamna shinda mobiliser, wadja fanya accueil, ze milliards za tola fanya ze drapeaux, ze dagila za he, e notabilité he CRC, ne wandru wa dini wa he CRC, ne mo passeport, wahima wafanya accueil ila rangu aéroport, hau wadja ze stade, amalizo amba mwana Masudi Hassan, eba no tsi ndo stade, tsi ndo ndziani, rangu aéroport, tsi ndo stade, kawatsa tamba. Eze milliards za mapesa zenda. Ye 1 milliard ya wanadamu bora ni msaidie mwa unda ukarde. Wawo ni mwana Masudi Hassan. Donc là, c'est grave. Donc, inu échec de mana Azali Assoumani lona usiu. Ka, hasa wala hawendji ukaya ngamdjo kwenda récréation. Tsina mgardeni parce que ntsutsa hani échoué e mandat ya Hussein. Shezo rashangaya a continuer hu voyager tsena na 60 millions de francs comoriens no voyage. Pvanu Korea, Korea djoko tsina Komori ndrongo hindri. Ha? Na pvongo watoto wendji utsala ma contractuels kwasuli wa mezi miraru na indemnité wandru wasibu hula lapitali hula. Rangu mwa wa, rangu msomo, unono, pia, mo département pia. Ngapvo ma contractuels kwasuliwa. Eba ni mapesa uyamenya bure kelinu. Investiture ya milliard mapesa atoma boshwani na misafara no wanu, wakubali ngwa tabiha. Donc là, c'est grave. Nde pvanu rambo kaya, pvanu, sha izo rambao, e opposition yahatru, nekubali ka ngiyo na défaillance politique. Ifanyilwa hazi, lo wandru walo mweyezi, ha uhara mwindji, wa déployer wandru wa sécuriser madjeni ngwaziwe, e opposition djo sandro pareni, wandru waze accueil mwana Masadi Hassan, e opposition lo ke profiter, ono soka iréussisse, kwadjadja zo hazi wafanyishiwa, c'est comme une opposition kaya, ils sont là, watsodo na hawao, watsina tamba stratégie, ils sont, wana défaillance intellectuelle au niveau politique, mwana Masadi Hassan. Là, c'est grave. Très bien. Mwana ma mtatu huzonesa pvandru ka ye opposition wa gagné, sha kwadjazidjuwa. Mais d'un côté, ils ont contribué quand même, parce qu'ils ont fait peur, ils ont terrorisé ye pouvoir, ils ont terrorisé Beit Salam. Au final, ye Mohamed Ould Salah Ousmane, et donc, du monde, c'est-à-dire, ouais, c'est mwana ma mtatu. Oui, izo wandru wakaurambua, Wakomori wakaurambua, ye semaine yakaya avant ya le 26 mai. Wakaurambua ukaya, ye sirikali ye Mohamed Ould Azali Assoumani, ngwa wahara, na tsena wandja uhara, he pression, he pression pvoko e makandida wakawaifanya, idje ikaze tsena, ze discours zafanyiwa ni Maître Mahamudu na Yusufa, na fundi Yusufa, Mohamed Bwana, waonesa, waonesa. Donc, ze discours zila, zitretiso, abuono, ze hazi tsena pvoko, e makandida wakauzamba, zitretiso, harumwa ye sirikali ya Azali Assoumani. Sha wowo kwadjazidjuwa, abuono, parce que wadaza, kapvatsi mndru awaishiya, kwadjadjuwa warongoka pvanu riganye, abuono, sha, wadaza, wadaza waikazewa, donc, tsiyo, ngamwishiyao kaya, e makandida wesa ngwendao, harumwa dialogue. Apvo mndru nguono kaya, wanu wandru pvoko, ndizo wandzao, ngwendo mbio za poste, au wandzo pouvoir. Parce que, relewandro kaya, e umwiso wahe dialogue iyo, iyo partage, hama nde namna pvoko zambwa, iyo partage ya pouvoir itsahwao. Sha izo riredjeyo hakuyu, ukaya e maproche wa Azali Assoumani, kwadjamfanya hazi, kwadjamfanya hazi. Donc, wamonesa haya, wamonesa haya halisi, waonesa Azali haya, wala wananya maprezida, hama ndaye, wandzani wahe, yawapara, wontsi djuyu, wahadja, watsuone population hundziani, kwadjone population ho aéroport, kwadjaone population harumwa e midji, waka traverse randzi aéroport, hata ho stade, kwadjona mba mndru. Donc, Azali Assoumani, honu haya, zimtabisha, ngena raji, na tsena ngena raji. E ngudjo kafanya djapvaha, e ngudjo kafanya djapvaha, ne gouvernement yandzo ya yehentsi, mwana Masai, marahaba. Bien, mwana Mdabdu, tutsandza rindji harumwa, au niveau international, parce que rundu même un journaliste ka u travaille RFI, arandisiya, ye namna, ye comment, ye namna ya déroulé le 26 mai, c'est surtout rundu namna, ye watrangazadji wa Congo ka u washangaya ka ye président wahao, hatsoka ndena makadre bahi, kadjaka ndena ye, le foule, ye peuple, ye namna wa cordage. Ça aussi, mwana Mdabdu, c'est ça aussi le critique, le regard yaho, zentsi, wake maprésident wala, watsu waone maprésident wala, wa proche, le foule, wa redete, sha watsoka ndona quelques cadres, c'est tout, mwana Mdabdu, mwana Mafaridi. Non, non, mi amnendjeza baba, hata mi tapta djolo hamba. Ani, wandru wakolele mwana Masidi Hassani, il faut, si luwazi ba raisi Azali ka président de l'Union africaine. Si luwazi. Donc, apvo, e carnet d'adresse hawi huwa indji, apvo wandru wakolele, wala hudja wendji, na waka déjà ha exercer l'Union africaine, donc, apvo Azali sukana contact na maraisi wendji, wandru wakolele ako itsaila, ze caméra za eze ntsi zila pia, ziko tourner waone foule, waone djirma ya uka inu investiture de l'ancien président de l'Union africaine, et na un président renouvelé, ya renouvelé mandat ya votewa, wadja undro échec ila. Donc, wao ngwamba ma journaliste watu wadjo rentrer, les médias internationaux, non. Franchement, investiture ila, zo wandru wamba ma opposition wako hamba kweli, là c'est un échec. Wamba kavali kweli, wa Komori kwadja voter raisi woyi, wa Komori kwadja mkubali. Donc, ye CRC, za bari hindru mwana Masidi Hassani, yo question sa. Za bari hindru wandru wala wakotsa miharu, ma makamion, harumwa ze kampanyi le fidjo lila la kundjiliya, na ma fonctionnaires na wandru wakodja ze stade wakati kampanyi, za bari hindru wandru wala watsu mobilizewa. Na tsamba de walo proche mwa gouvernement, wandru walo mwa ze, ma fonctionnaires wa mobilizewa, ze kela uyo wadje washangiria, accueil. Sha, karidja waona hata mwana Masidi Hassani. Shemba virai wana, do stade ngono tsi, tsoni haya. Even wanadamu rakona Mtsambu, Moroni, Fomboni, wako, tra makamion na miharuma ya bida, fidjo, ari IMP, even wandru wanu wakanda. Ils étaient où ? Nane stade yaka vide yo nuwa iwana, stade vide, vide. Ende mana raisi Azali atadjo timizi yapvo, hende hareme mhono wa tsamba no. Muntrahi, muntrahi. Hafanya diplomatie, bani mwana mwenye tabdua zamba. Sha wandru wahe wanu ye gouvernement wiyo, ne protocole wanikiwa investiture inu, yende échec, milliards za mapesa zitoma pvoshoni, ni mdru akotuma ile posho lahe, wamwende sanayi, wafanyile hazi opposition, hauhara, uka ngwadjo siso pareni, mbio, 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 ni pvanu dja kuza mna budo mtowe, watozo kaba nunga wandzo wake protocole ya accueil, ipviri un échec total. Ni au stade, ni à l'aéroport, no ndziani, karidjo ona mambu, mwana Masadia, c'est un échec total. Mwana Masadia. Mwana Mdabdu, mimi tsudjuwa ntari ba karma psychologie ya he, ni ma président uka dwa renga funvu, mwana Mdabdu, c'est surtout beaucoup de questions, waka udjuzisa uhusu ye accueil u rangu, ndizo nahamba rangu da Hahaya hwenda Moroni, j'imagine que, bisi wa doute kabisa, bisi pvanu raha karidja pvira mdji. Sha, enfin, pvanu ko djirande compte, d'abord, wa sur le stade ka, enfin, pvanu ripvire midji, c'est, qu'est-ce qui se passe? Comment, mwana Mdabdu, wadjo expliquer psychologie yaho wanadamu wala. I namna, i accueil, hundra, hudja ho stade, waka watimizi wa ho stade, waka hweza mwana Mdabdu, watsinuka, waka proche ne peuple, amade ma président raona, wa serrer la main, wa djuze mihono waki, il y avait pas la joie, mwana Mdabdu. Pvanu ye bruit au niveau psychologique, yakaya hakuyu, nde ntsi pvoko ikana wadjeni wendji, le 26 mai, Moroni, na nde ntsi ya Angola. Hata ema dhwamana wazamba, ba ngareshelea ondoka Fatihu na Belu wazamba uka Angola waka wendji, mwono, parce que délégation ikana ndo djana, mande namna wazonesa. Donc, entsi ya Angola, pvaka bruit hakuyu, wandru wa oho redjei, hata harimwa evoli, ila namna ema journaliste wakahonesa, uka, hata harimwa evoli, wadozuzisa, ha? Eba lwa Komori wakanda, eba lwa Komori ngonda, eba lwa Komori mana watsudja wafanyala ema chef d'État ya akuinda, e wa Komori wakandaho, eba la kweli, Azali Assoumani hahundru dès le premier tour. Donc, iyo nde bruit yakaya au niveau yahe ntsi ya Angola. Waka udjuzisa ukaya, kwadjaona ye population ya Wakomori. Kwadjaona mndru, harimwa ndzia, harimwa ze ndzia. Sha hulawa aéroport directement ndo stade kwadjaona mndru hata. Hamani namna pvoko Saidi uzamba apvo ngapvo wandru pvoko waka udjuzisa ukaya, eba la ripviri mdjini pvo rapasha le gari ndzo aéroport, pvala karitsatso lawa aéroport randje o stade. Hapvo yakaya, e population kwadjaoneha. Population kwadjaoneha. Donc, e accueil ya ladhimu ifanywa chef d'État, kedjaoneha, kedjaoneha hata, randzi le 24, udja le 25 mai, donc, mshelewa le 26, ye investiture yakaya. Donc, ye affaire ila, kaidjaka ani psychologiquement, ema chef d'État wala, wadjuzisa masuala hata, heli yokaya, kapvatsi mndru asubutu yarongowa, pvo wakapvo ntsi dju pvala, kwadja subutu amba, Azali Assoumani mano, sha waredjei mo hawaandzi, enge wakahandisa ze bruit, wakahandisa amba ukaya, pvala kweli, pvala kweli, Azali Assoumani, nge impopulaire, harimwa entsi ila, sha pvala, hatsobaki pvala, heze nvuyu zahe armée. Hata ma chef d'État, ma dictateur, hama Azali Assoumani, wakauzamba, waduwa zo kapva watsobaki, he force yahe armée, sha kwatsi ngo tsombolea Azali ye shaya, bari wende Komori, kwadjaona e population, mwana. Parce que muhao, moi, j'imagine que parce que muhao na wandru, bwana Mdabdu, quel que soit les forces kaupvira, muhao woka wandru, quel que soit, c'est ça. Parce que j'imagine, c'est ça la différence. Ngam'imagine, mwana Mdabdu, moi, je me mets à leur place. Oui, franchement, je me mets à leur place. Leo mndru yaherewa invitation, yambo ka ngo ilakiwa harumwa investiture, ya mndru ahundra dès le premier tour, tsi ba investiture, ketsupvira harumwa salle, sha ngepvira harumwa stade, harumwa stade, harumwa stade, namna djipréparer, ye accueil ya ilindao, aéroport, imagine kwa wanadamu wahimi na drapeau, wandru wavote, ye président uwo, ngo wendji wahimi apvo ngwarilindao dje warecueillir. Tout à fait. C'est le vide, mwana Mdabdu. Et puis, arrivé à l'aéroport, katsona mba mndru, hozisa, et chef de protocole, est-ce que quand tu as trompé à destination, vous êtes bien arrivé aux Comores? Est-ce que pvanu kartsi Somalie, et protocole, si, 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 si. Je vous dis, monsieur le président, ngasi Comores. J'imagine, hein, c'est scénario, je peux me tromper, mais c'est scénario, nous, c'est ça. Oui, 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 monsieur le président, on n'est pas au Somalie, on est bien aux Comores, mwana Mafaridi. Tout à fait. Oui, zo nde zadjiri, mwana Masudi Hassan. Pvanu izarihoza mwana Masudi Hassan, pvanu zo hamba, nda waredjei muhao ze shini za Afrika wako commenter investiture. Ani, na halafu kweli wendji waka pvala, ze ambelo, ze wala piya, wala marais wakantsi ha dictature. Sha, wowo ngwaona ze fiefs zahawo, mana na régime yetsoka na nvuu ya wandru, wono, woshinda wa mobiliser wandru, wakaye wawarenge, halafu wasatoka, epvanu kweli Azali, apvo katsina proche ya ma notables, katsina proche ya, katsina wa, na pvo, ndizo nahamba riko una mwe campagne, wakodjaza ma stade fidjo, watraze eze sharpu za bile zila na casquette na magauni na fidjo. Halafu, e wandru wala wende, na mwana masagesa. E wende na, swala ngilo yapvo. E hazi ipviri dje, e protocole. E mtsu shinda mobiliser no ma campagne, ngomone soka ngena wandru wendji, kamtsu kamrenge ze vote. E wandru wala wende na watsonea. Perde mwananyasi Farid, mwana mdaba. Wandru warivaza i Komori, ukaya warengwa nayi mwana Masadi Hassan. Là, c'est la honte. Wandru warengwa mazetsi za uka warengwa nayi mwana Masadi Hassan. Ça, c'est la honte. Ça, c'est la honte. Il a échec total ya gouvernement ya Shikomori, ne protocole yakofanywa na wandru wala, hata Msaidié hadja tsi wandru maka wandru wadja pvala, watimize 3 milliards. 3 milliards de personnes. Mana 3 milliards de personnes, na yinu chiffre ya mapesa ya trompé. Kwani taku, là, ça, c'est grave. Pourquoi le suala lidjuzisao, le suala lidjuzisao, mwana Mdabdu, hata tukuduenda, deuxième partie, pourquoi, dans ce cas-là, wakodjua zila, wakona zila, watsu organiser au Palais du Peuple, ça serait aussi plus simple, mwana Mdabdu, pourquoi tu ifanya au Palais du Peuple? Rana obiano au stade, na waka udjo kaya, la moitié ya hezi rizo pia ngazilo za Kevin. C'est ça. Je comprends aussi, ngamwelewa, mwelo la Azali Assoumani, e kengena. Aussi, uno wandru wala, parce que, wamtrahisse mwana Mdabdu. Kwadjadjudjuwa wende ho Palais du Peuple, ha raison ndzima bahi. Ndo ukaya pvanu, wandru wazingiza Azali Assoumani, owendji, wala ngwendo pvala, ha faida zahao personnel, wahundre mwanya, wahundre mapesa. No kawa kawende harumwa salle ho Palais du Peuple, apvo ze moyens zidjo pvunguziwa. Apvo Azali Assoumani adjo ka obligé, wapvunguze ze moyens. Na uwo kahandza warume mapesa mendji, mendji warenge watreme maposhoni. Donc, iyo nde maana. Na apvo idjo ka avantage. Parce que, nde hali iyo, e mapesa yadjo rumilwa mashashi, apvo na harudi tsena, wandru wadjo waka hota zihula, eka wala waka ho Palais du Peuple, kedja djone hukaya, owakomori kwadjenda, parce que wamba djo samizana wakeya. Sha, waka wono kano, narende ho stade, he question heze moyens, ili e mapesa yatolwa mendji. Donc, iyo nde raison, iyo nde maana pvoko wakadja kahandza wende ho Palais du Peuple. Huono mwana Masaid ukaya, mwe daula Azali Assoumani hakahandza adjirattrape, haila raji yakani, e maprésident wala, owendji, wendzao, wende zao siku ila, sha wola président Mozambique, lokoyo hamwe hantsi, hakaubaki, hata ntsu mbili, wakofanya mna événement Beti Salama, ila watsoona, eka ngwadjo ushinda, watsoone sambapvi, eka ngapvo population, au ngapvo wanadamu wa Komori wadjo henda ho présidence, no, itso ndo angalia, e ma militaire ndo wakayi ho sha toujours kwadja shindo immobiliser tengwe, wola président Mozambique yaona uka kweli pvanu, e population wadjuha, sha wandru watsoka yapvo nde ma militaire. Donc, ila nde maana pvoko Azali hamretardé, yaho muhenda, no wandru wadjina wendza, sha wo iharetardewa, waone eka ngapvatsi kodjo dja tengwe Beti Salama, yatsona mbapvi population, no ha bahati mbi toujours, wandru kwadjenda, wandru waka pvala nde armée, ngamonao, c'est juste nda wanu wahe ze musique. Donc, inu ndo mlahwa wahe président Mozambique. Donc, inu pia, inu nde raji, nde raji, pvoko e mwe daula Azali Assoumani, mwana Mdabdu, mwana Mdabdu, hata tukodone ye deuxième partie. Yo pourquoi yatsoka havaza ye ma militaire en civil ndo akantsi ziri zila pia, hau wake yo. Mais, rari djare, redjenda mwana Mdabdu, redja kutunye, débat keri, kaurehiwa ngona, deuxième partie yahe, mwananyasi Nono, waritumie, ngeri continuer débat. Parce que, franchement, c'est intéressant, e namna, e mhuu wa daula Azali Assoumani, yarenga douche froide, uhusu le 26 mai, e namna wamsingiza, wamtrahisse, wamhumilier devant yaho wananya, le bras droit wahe communauté internationale. Origine, namtutumie quelques, Randzi niveau ya protocole. Randzi niveau ya hébergement. Randzi niveau ya logistique. Pia kapvatsi département yatsufayi. Sha mndru yatsidjibu yazize yo ndo pvapvanu mimi, nitsahao ka Raisi Azali, kapvatsi mndru djoro hapvanu, yende yapvi yazize Raisi Azali. Wo mndru djikazo ndrabo. Wo mndru djikazo ndrabo. Mashababi wanu wambao nde makadre. Wambao ka nyinyi madinosaure namrohe. Madinosaure warohe. Warohe mdjiye mrenge, mdje mfanye. Ezo mdjuwao nyinyi makadre, ma jeunes. Ngamdjo hindri. E mashababi ngwawo na fikira mbi. E mashababi ngwawo na fikira mbi. Mimi, en tant que consultant de la République, faut shukuriye opposition. Ha tafsiri. Ha tafsiri ya ukaya, yo opposition, enge wakandza wamenye. Enge wakandza wamenye, bo mwana ma Irde. Naam. Umenya. Yo mbangu nyangu. Enge opposition wakandza wamenye, entsi iparwa na aibu. Wotsi Azali tsi ndadjo kaparwa na aibu. C'est les Comores. Ngamshukuriyo mwanama, shemedji wangu Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ngamshukuriyo Docteur Salim Issa Abdallah. Ngamshukuriyo mwanama Burhani Hamidu. Ngamshukuriyo wontsi piya madhwamana wahe opposition kamili. Ho utulivu ne sagesse wayionesa. Ngamshukuriyo e Komori, wa Komori kamili. Haka enge wa Komori wakahandza e sharafu shahe ntsi shimenyehe. Wadjoka waonesa. Mba ndrongo ntiti pvala itsodjo menya entsi. E mala mafu mwayaona juzi. Mwayaono harumwa e maraisi wa wapvira pvontsi piya usiku wa kudja pvanu. Kamdjaona hata beramu, kamdjaona hata hindru, bimaana e maraisi wala no ujumbe ula. Watsoka hangu haya wopvira wo msiru, wo msiru warandzi haya, hata usiya Moroni. Watsina uka hata waono mndru, hau waotsona mna beramu. Yalembeziwa. Yalembeziwa wahe ntsi yahao, hau wahe ntsi yahatru. Yo alama iwonesao ya ukaya, o ushababi ulio harumwa entsi inu. Unu ushababi ubungufu. Wanu wabungufu. Haka unu wamba ngwahimao warengeze, wafanye rione. Wanikiwa e nafasi ili wafanye. Kwadjafanya waonesa uka pvanu wo wandru, wo wandru. Bo mwana ma Irjo. Wapvwashewe yentsi. Wapvwashewe yentsi. Wadharau yentsi, wasidjini yentsi, sha Raisi Azali. Raisi Azali ha réussi ye Komori réussi. Azali nge comptable waheze ndrongo zahe maladresse zidjirisiwa harumwa entsi inu. Parce qu'il est le chef de l'État. Sha harumwa izo zontsi piya, nge lazimu wandru wado, e raisi wahe daula ado sanctionner. Eke raisi wahe daula katsu sanctionner. Hodjuma wandru wanikiwa wo ze dhwamana. Watso uzitekeleza he namna yahazo. Yapvo entsi kayina upvwa ngayo. Sha, ze maladresse zaho wandru wazingiza Azali. Parce que pvanu Azali harenge pouvoir, hayi délégué. Ze maladresse zaho wandru wazingiza Azali. Pvazo zo tsi nyangu. Zo zindji. Zitrendwa zi zaho wandru wa Azali. Owi wa Azali hindri. Zembi za Azali ndapvo yakaya, katsu sanctionner warenda unayi. Yo le foti namnika yo randzi 2016 hata na leo. Mwana ma Abdou Hamadi na mngoshiya kao, wala wandru kao, ma journaliste kao proche le pouvoir okwadzi. Sha leo ngwambao kao wandru wazingiza ye pouvoir, wandru wazingiza Mohamed Azali Assoumani, wapvua yentsi ya Komori sheo, nende wa maprésident wala hudja Komori, kwakaono mba mndru hata mdzima, watsoka hama wandru wakopvira msiruni, wasihe Maluzini harumwa eshiwandza sha mpira, sha Maluzini mwana Abdou. C'est ça aussi, c'est ça la réalité. C'est ça, il faut le dire parce que ize ndrongo nono ya zamba zinu, isi sirikali riziono kabula, mwana Abdou, sha, ratsu zamba, bien sûr, ridjo hamba sandro rimao yezi, randzo ri contre yezi, alors que c'est la vérité, c'est la réalité. Owandru wazingiza Azali wakofanya ndrongo zila, wapvua yentsi ya Komori sheo, nendo kema président wandru wadja wala pia, kwadjaona e population ya Komori hata, e population ya Komori ibaki mo malahoni hao, kapvatsi mndru ya bouger mwana Abdou. Oui, sha nge lazimu riinsistendo, parce que pvanu ye sirikali ya Azali Assoumani, au Azali Assoumani waye, yende yahamba, hahundru voti dès le premier tour. Sha wa Komori tsi ndo wazamba, zenyi shahidi zilawa pia. Donc, apvo eka ngapvo yapvuha sheo, apvo Azali Assoumani. Bon, c'est vrai, wonde chef d'État, eka ramba Azali, yonde Komori, sha ye zadjiri le 26 mai, le 26 mai, donc, owadjeni wala welewa uka kweli Azali Assoumani kadja tsungulwa ne population ya Komori. Donc, apvo Azali Assoumani nde yapvuha sheo. Ye gouvernement yahahe waka organiser ila wondo wapvuha Azali Assoumani, wampvuha sheo parce que kwadjaonesa uka kweli sibuzi Azali Assoumani havotewa. Haukaya e population kwadjaoneha, kwadjafanya wadjeni wala wahadja accueil. Kapvatsi mdji utsoka wontsi, owadjeni wala wapvira, wauna wanadamu, Ani, nono, hazionesa ndro yawo, wanadamu kwadjoneha, ze drapeau kazidjoneha, ni nde zahe ntsi ya Komori, ni nde zahe ntsi yaho wadjeni wala wakahudja. Donc, apvo ngaredjeyo hakuyuka, wadjeni ngwakabala, wo ngwao ma convaincu, ngwao ma convaincu kaya kweli Azali Assoumani kadjavotewa, na tsena kadjavotewa. Donc, apvo yende yapvuha sheo. Apvo Azali Assoumani nde yapvuha sheo, mwana Masaidi. Mwanama Faridi, ka usho i analyse ya nono, mwambo kaya, mongoni mwa ze faute za Azali Assoumani, ka nguziro Azali Assoumani, ndo apvo ka eka sanctionné owarendao ze nayi. Ça veut dire quelque chose, parce que ça veut dire que ye mhodo la Azali Assoumani, ngu cautionné wandru wakao ndo mzingiza, wamrendao ze nayi, mwanama Faridi. Non, pvanu leo nono, mdjoka nono, ola mtrangazadji proche na gouvernement, na leo kadjamba shelo shigom, amba ze kweli, lo ndarangaliye, na tsamba zidjiriyo, zadjiri, onu, onikore zadjiri, mali zahibwa, iko défaillance, ntsole yaka, kaya, 2022, bakata ba ntsohole, mashaka, wambo ba détourner mali zindji, eri wasuli daho. Nge ya wata leo, na tsamba unu Sonelec. Hata leo, Junaidi kashinda taya tsu ni shamba mwendjo komo. Sa djuza fanya conférence, ukaba ngarina mwa énergie solaire, éolienne. Non, wanu, hauna ritsamba wo hydrocarbure, lo walo directeur, ilo wata leo, tsujange na hobe, no nguru milwa mali, no. Hydrocarbure, hezo ashungana katsangana. Comores Telecom, c'est ça. Donc, ça te case, ze direction, ze ministre, ngizo na défaillance, kapvatsi compétence, na widzi wa mali wendji, corruption, nge mvu, hupviwa mali, na ngutso warantsi. Awe yeye nge dhwamana, meni zono ne haba, nge dhwamana, à son propre bilan, à son propre. Il a dit, moi, de maintenant, wa banga fanya mandat, uka ya réussir. Ya wisa, ya to mhono, poshoni, ya miso sanction. No, ya sanctionné, mahakama ifanye hazi, ze saisie. Juge d'instruction wafanye hazi. Wano, le jeshi lifanye hazi. Sasa udokani ne mrasasa udjorongo, wani mdjo batsidja ya wizara kawene bio ware. Non, il est temps maintenant wafanye hazi parce que non, wandru wanu, watrahi Azali, ne la projet ya kanizo, banga ndzabale émergence. Wamtrahi, wamwonesa nayi, wangamiza yentsi, nazo kweli izo none hamba, kadja korenga décision hata. Ya wapvasa inu katsina droit à l'erreur, mwana Masadi Hassan. Yali kweli, katsina droit à l'erreur, fin du mandat ya 2029 pvanu, mwana Masadi Hassan. Katsina droit à l'erreur. Mwanama Mhundza Abdu Hamadi, namna wandru wa Komori wapvaha wabaki, walindie, wangalie, waanalize, est-ce que mwahe daula Azali Assoumani, ngudjo oze yabali wandru wanu wawo hwenda harumwa gouvernement nyumeni, ukawe ye ngu habili, uka ngubaliwa, ngudjo kandza baliwa Komori hwenda harumwa émergence 2030, beshe wandru wedji kwatsu wona, kwatsu wone, kwatsu nuka ye mavwishe yahe émergence we paro iyo, mwana Mhundza Abdu, hau nge bule mwahe daula Azali Assoumani, ya tireze leçon za ho wandru wa mzingiza, yabaliye kipu ya nyumeni, idjo kaya propre, yadjo wanika un peu plus de confiance, rahana wanu, mwana Mhundza Abdu. Mwanama Said, ngamfikiri ukaya Azali Assoumani ngena projet yahahe. Nge namna eli ya préparer ye avenir, e namna yafikiriyo, ya tracer omba pvanu yandisa rantsi 2016, no pvanu andzo ya aswili. Apvo, c'est en fonction de ça, sha ye katsutsaha, parce que wandru waonao, ye katsutsaha, izo wandru ambao, ye pvadja wandru, ye population si upareni, ye kwadja sa upareni, izo katsina haja nizo Azali Assoumani. Izo atsahao nde vision yahahe, ndo pvahanu ya viser. Donc, o wandru yadjoka warenga harumwa ye sirikali yahahe, bogolo, be isho anda wanu warenda nayi, sha ka ngwendo harumwa ye sens yahahe, ila namna yafikiriyo, apvo iyo nde choix yadjo huifanya mwanama Said. Sha Azali Assoumani, kana udjuwe mbano kotsoka yontsi. Hata wanu warenda nayi wanu, eka wandru wao ngono ka ngwendao, harumwa ila vision ye yafikiri, apvo ngudjo rudi ya warenge. Sha kana udjia, ukaya, no, wandru wanu kwadjanifanya sa, kweli hahausi udjuzi, wo, e population watsushinda wa mobiliser wa wasiha warenge wadjeni wala, nge choqué, djimshangaza, sha zila kazina udjuwe rôle hata hata, harumwa prochain gouvernement, mwanama Said, sha ngudjo renga wanadamu, pvoko, ngwadjo, wono ukaya, ngwadjo marcher, harumwa ila vision, ya ifikiri, yadje yaifanye, après, apvaha, 5 ans inu, 5 ans inu. Donc, iyo nde namna mimi nifikiriyo, parce que ngaridjuwao, Azali Assoumani uka ula mndru stratège, ye udjuwa urantsi ndrongoo zilo muhimu, pvontsi djuyu. Donc, e mana ya garder, mtsuto dore dje hakuyu, e mana ya garder e directeur wa Sonelec, be shwa ngufanyo nayi katsushendo gérer le shirika, she mana ya mgarder, apvo ngendao harumwa e sens yahe vision yahe. E mana yatsutowa e directeur wa hydrocarbures, be isho nge mwade maha mindji. Nge pvondze, sha iyo ngendao harumwa essence yahe vision yahe, ila namna yafikiriyo, parce que pour l'instant, mwanama Saidi, randzi 2019 hata pvaha, sha toujours Azali Assoumani nge ganya, nge ganya. Donc, apvo, iyo nde vision yahahe, sha kana utsaha uka pvanu Wakomori kwadjahundra, pvanu tsipvuha sheo djana, pvanu, non, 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 ngudjo tsunguwa wanadamu. Donc, eka isaji yokaya Belou na Msaidie ngwendao harumwa ila sens yoyo no masula, sha tsi nde Wakomori, apvo ngudjo we hantsi, mwanama Saidi. Mwanama Farid Hamad, namna mwanama Mwandza Abdou Younoussa, si façon ye mhode ola Azali Assoumani, il a jamais compté sur personne, mwanama Farid. Farid, c'est pas nouveau, c'est pas, ye mhode ola Azali Assoumani, ngudjuo ndro, ngurambuo, parce que ye mndru wa calcul, ye mndru wa stratège, il a jamais compté sur personne, mwanama Farid. Ah, yo rungwa djuwao ka yo, hata nusu ma journaliste, nusu wanu wambo ka pvala te ma conseillers wala te ma ministres wala, ils sont là pour des photos. Sha kwatsi na namna yo onesa ndrongo, donc wandru waonesao, kakeli mndru aone namna yo mwendo enda aone. Sha leo imlilia nayi, parce que hama nguwa ignorer, ba wa ignorer hama, kutsuri waza ka ngasi pvanu, ngari pvahwa nkudi uka ngasi ndasi nawe, awa watu ngaridjo honesa, donc, wala uze mali ba, wa wafanya zo, wafanya semblant. Sha, ija shangaza mwanama Saidi Hassani ukaya, hama mwanama Mwandza Abdou Younoussa ukaya, inu hatwari ndziro, parce que c'est, pvanu, mtsina djo kubali ukaya pvanu yayi ha réussi, non, non, il n'est pas réussi Azali Assoumani. Il a réussi, na ndrweleza, ndrwelewe, non, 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 nde pvanu ndrwandza we sheni. Il a réussi au niveau diplomatique. Hamizele bo ye opposition ikaza pvanu, hawasuli dara. Sha au niveau kaya, ya inu ya kaya cote popularité wanantsi wa mwandze, ni mana henda ngutsoroso ambio, awa besenda vumnanzuwa. He miwani ngo kilo na ziazi zifanywa ni wandru wa Sarkozy na, c'est-à-dire, na Salimu hapa. Sha au niveau du projet réel za pays émergents, za chantier zila se pia, kango zuono djau, izo ma défaillance. Ye udjolwa dje mwanama Saidi Hassani, Raisi Azali akonda harumwa campagne, kadjafanya bilan. Kadjafanya bilan. E maha mitsanu, mana pvala afanya mili, kadjafanya na mitsanu, ema, afanya mili na mitsanu, yo mfukare, kadjaonesa bilan mwe campagne hata izo yafanya. Sha un jour adja ini yanya, kudjifanya son propre bilan. Ka pvanu, tsitanu se mabare, tsina se chantier za panneau photovoltaïque, pvanu, tsina lapitali na ziwa, pva, kudjo shamba mndru gouvernement, sababu ye projet, ye ze chantier zila, pvanu, tsina te l'hôtel ya Galawa, be kwa yo, pvanu, dja, ani, il a rien fait, kudja kushata pvanu, pvanu, nabo kaya, ha réussi au niveau diplomatique, sha harumwa ye chantier hentsi ya bagula un pays émergent, c'est un échec total. Mana hindri, izo ya ntianziani zafanyishiha kazitsuoneha. Kodjwamba zaluni zo fikirani zilo makarton na za dossier, zisi ndo zidjo pvungulwa hata. Tout est passé en échec. Nde pvanu juzi nambo ka, ende mana hata djofanya mbe tsenso apida, djwendo lapitali maarufu, eba na riali na patswa hunu. Wandja ndziani ze hazi, mwana tadwa ngalaze mpandwe rangi na ende. Ça veut dire, katsina confiance hata pvanu pvasa yinu, ngari mo zéro. Sha, narende riwone, kangu djo rengele même équipe inu tsena, wadjihuvia wa mwanama Saidi Hassani. Sha bilan ya projet za construction, hende catastrophe. Le projet ya investiture. Sha diplomatique, harwaro wananya hapviri, hawaswili, mwanama Saidi Hassani. Très bien. Watukufu, kanga mrudungao harumwa ye chaîne libre de Comores, hama nde namna ramwambiana ka riende no wonesa inamna ye muhade ula Azali Assoumani yalona usiu na wala wandru kaudu waka wendelea no panga investiture kwa wala ladhimu wa mobiliser wanadamu wa kopareni wa keye, ema président wa djeli kaudu waka udja harumwa entsi, ili yaonese ila fierté na ilo kaya ila victoire yahe o président wa 2024, no stade idjaze, c'est le contraire. Ni ndo ndziani, ni ndo stade, c'était vide total. Wadjeni wendji wakodjuzisa, est-ce que kadja trompé à destination? Est-ce que c'est bien le Comores de Horambwa ridje kanga bo investiture ka président avote dès le premier tour? Masuala mendji yakodjuzisao, wadjeni wa waredjei, na masuala mendji, ukao ngwadjuzisao. Yo nde mana ka nyinyi pvanu ho mdjo participer. Est-ce que mhowe daula Azali Assoumani ngudjo pardonner wandru wanu, yawasamihi, yawabaliye hwenda harumwa ye gouvernement ya nyumeni yahahe, hau ye mhowe daula Azali Assoumani ngudjo wa sanctionner, yawanike carton rouge, ili yabaliye wandru wa nyumeni, équipe za nyumeni, sura za nyumeni, wako ngwadjo kana ambition na solidarité vers ye mhowe daula Azali Assoumani politique, parce que ye mhowe daula Azali Assoumani, riwono usi kweli uka, usi wakanuo nende ntswabili yahe investiture ya djirande, harumwa e chantier Chel Marouf, waye nda ine mdru mshe hahe iyo, ila nde mongoni mwe iraji ukao haonesiwa no wandru ukao ndo wamzingiza wa sirikali ukao itsongeza wadjeni ukao ndo wakao déplacé wahadja, ngona litwara mwa ulo, ngona regard ya nyumeni harumwa ye mhuu wa daula Azali Assoumani, ha ila accueil, ne ila vide ukao ndo waiona, parce que ngwadjuwao, wo ma chef d'État ukao wo déplacé, wo ngwadjuwao ze accueil zikao ukaya harumwa ze ntsi ka wafanya déplacement, izo kwatsi ndizo waziona harumwa le 26 mai, eza pvira hindrini, eza djiri hindrini, pourquoi? Masuala mendji wakaudjuzisa wadjeni wao wakao harumwa rectorat, yo nde mana ramuzisa oni, est-ce que mhuu wa daula Azali Assoumani ngudjo pardonner wandru wanu wabali harumwa ye gouvernement nyumeni aye ou pas? Masuala mendji, ngamshiao namna wandru walo ma proche ne mhuu wa daula Azali Assoumani, izo amba ukaya nge bidiyo ye mhuu wa daula Azali Assoumani, heli ngohi yarenge ze responsabilités zahahe, ya sanctionner wandru wanu, ili waelewe, yabalie wandru wa nyumeni, sura za nyumeni, harumwa e gouvernement ya nyumeni yahahe. Ikao itsongeza tawa hayinu ngapvo rumeur zingi. Ama ngaridjo nikamba nalizia mwana Basadia, mwana Mohamed Abdou, pvanu e gouvernement nyumeni inu. Ekaya ate mwana Basadia sana djo redjeyi. Eka ramba nde madjeni, e madjeni ramba kaya, na wakaye nouvelle recyclage politique, ritowa ze wanu. Ate mwana madjo continuer yapvo. Sha, nedjeri hundru tsena, ala ma cadre wa CRC tsena, ils ont passé en faillite. Wamwende sana ipia. Rewanoni kwa ze direction. Kwatsushindo zendesa, warumwa ze mali, kwatsulalo midjini, ra ma ministre, ra ma directeur, kwatsulalo midjini, washindwa kana popularité, isho watsu kwabaki mwaroni mwa bureau, ha? Redja rundru tsena, juzi ya kufanya investiture, kwadja mbela marongo, sha ze mali zitwa maboshoni ziliwa, wamwendesa échec total. Nde mana pvokaya, katsina dora elorel, kwangu tamema ejoni walwa mwe CRC, na inu yempe inu. Kwadjaonesa hata wo dhwamana ka ngo ma cadre, waona udjizionesa, sha ils sont là pour des intérêts personnels, wamwendesa nayi. Kama nza kama, wala ndo kana kulu ka lazimu, Fatihu Azali, yafikiri mbapvi ya recycle, wandru wa Msende na Belwan, wandru wa Lwazi, wandru wa madinosaure, wandru wa se propre survie yahawo, sha dja ndru ate madjeni walo pvala tsena c'est le même système. Ngwatsungo udungo wandru wa Lwazi walo mwa yezi mwa usawa, ni mnungu tsoro mwanu hakura, sha kapvatsi hata compétence yoneso wa. Donc, Azali n'a pas le droit à l'erreur mwe gouvernement nyo, mwana Basadia Sani, mwana Mohamed Abdou. Katsina droit à l'erreur, nafikiri ndro. Ba, ro wazeye, ro watoto, ngwaona twabia ndzima. Ato watoto ngwa wapeno wazee mana ngwa rohe mihono, ngwa rehe mihono mili, ngwa lo mihono mili, bado wale ho mdzima. Na wazee wa hale, woto raha sutu, wadja pvanu ngwa raha nkode. Sha wowo, ngwa rohe mihono mili ne midu, ngwa lao pia. Atu les quatre membres ya mwanadamu ngwa raha pia weto wa hila, donc là c'est grave, mwana Basadia Sani. Allez-y, mwana Mohamed. Allez-y, mwana Mohamed Abdou. Ah, voilà. Mimi, izo nakandza na avance, hama, umbisa mbapvi, izo mwana Mafarini, yaonesao yapvo, ukaya, ritsambe Azali Assoumani, il n'a pas le droit à l'erreur. Narambe ukaya, zembi pvoko ma proche wahe, wazifanyao, nguzi partage enao. Parce que ondji yapvo, wao yende yawanome, sha kadja paronesa uka kweli, emndru woyi katsushinda, emndru woyi nge incompétent, emndru woyi kweli nge na corruption. Sha hadaza, hadaza, donc pvaridi pvapviri maha mitsanu tsena, toujours ngenda nayo, kadja paro fanya réaction. Donc karitsuelewa, mana hindri ni maudu yadjoka kufanya réaction. Ngudjo fanya réaction za barindi, za barindi. No haka pvanu, harumwa maha mitsanu ya kamili, wandru wanu, wakaufanya ndziro, hana zinu wafanya leo, no kadja paro fanya réaction, kadja paro juger mndru, kadja paro, kapvatsi mndru yafanya corruption, harumwa sirikali yahe ramba ukaya, hapvehwa harumwa mahakama, awahizo magobani, sha wandru wahizo magobani, nde mapolitisi, ndo wandru wamba uka pvanu zindrongo zinga zendo nayi, ndo wandru wamba uka pvanu kapvatsi sharia, wandru wawo, wahezo aho, wahezo magobani. Sha wala maministre wahahe, awe madirecteur wahahe, eka ngapvo yarenda nayi, kapvatsi yaparo tolwa, au kapvatsi yaparo amba ukana hezo magobani ba harende nayi. Wono, donc, iyo nde mana pvoko, ngaramba ukaya, Azali, izo eka ziwaza, eka wono ukaya, pvanu inu nde faida, pvanu inu ya rwaria, e faida, ya ho wa Komori, amunge lazimu ya hundre sanction. Non, e pvanu e mana leo ufaridi, ridjo hamba uka Azali ngudjo changer ndi. Au rudo hamba ukaya katsina droit à l'erreur. Mais non, sisi ngaramba ukaya Azali ngudjo continuer sens inu, parce que inde imu arranger o e vision yahahe. inde imwarrangeo, parce que kadja paro fanya geste ya ukaya ye mndru ya hundre sanction ba harende naye. Donc, apvo karitsuelewa, au karitsudjuzisa, pourquoi yadjo udjelelo a changer. Nda walo na gouvernement avili, na iha vote 2016, hadja ha organiser vote 2019, ngono ha garder ye équipe iyo toujours hata leo 2024, ngono, be sha ye bilan yahe, ketsina ndrongo yo, ketsi positif, sha e mana hindri, ko kadja paro renga sanction, Azali kadja paro renga sanction ya mndru wahahe yarende naye. Donc, iyo nde mana pvoko ngedjoka surprise, na tsena ngedjoka surprise, eka ha changer lelo mwanama Said Hassan. Très bien. Washilizi watukufu wahe chaîne de Comores, hama nde namna ngamwambiani, ngamdjo uréagir, ngamdjo donner ze points de vue zanyu. Mwanama Mdabdu, mwanama Farid, ngarendao harumwa étape ya pvili, ili rivirilie mbapvi kayi mhuu wa daula Azali Assoumani, sitôt élu, sitôt investi harumwa ye le 26 mai, et sitôt partir à l'étranger, ngarimwonao ze images yahe accueil, kaudi ya kaudja, usiku wa leo, namna kaudja accueil, mwanama Farid, mwanama Mdabdu, mdjo tsaha mwonese namna dje, ukaya, c'est parti, ila misafara ya mhuu wa daula Azali Assoumani, malgré ze mandat yazipvira, ze critiques zahambwa, kayi mhuu wa daula Azali Assoumani kadja paro baki harumwa pvo ntsi dju yahe, sha etsodo tawa ze tabu zahe ntsi, yenda pvondze, mwanama Mdabdu, na udjo tsaha utafsiri namna dje, hata mwanama Farid yadjo do tala zuzu mbapvi. Surtout, ngaridjo redjei, ngamdjo redjei hakuyu izo onesa yapvo. Mwanama Said ukaya, yetsodo tawa ze tabu zaho wa Komori. Eka mndru hendo remarquer, wakati pvoko ye mhuu wa daula ye ufanya misafara hakuyu, eka ngapvo problème majeur. Eni saba lo problème majeur ntsi dju yu, sha pvo mhuu wa daula, yetso pashia. Aona, donc, ngaresheleao actes zindji. Donc, e makati yanu, wandru wadjuwao e tabu ilo pvo ntsi dju yu, donc, riwono juzi, ye ma contractuels, wadjuha, wadaiyo e mishahara yahawo ho l'hôpital El Maarouf, wandru wawono, wono pvala pvaka ma infirmiers, pvaka ma médecins, pvaka ma sages-femmes, wandru wala pia wadjuha, wadai ye mishahara, walona wakati mwindji, watsolipvwa. Nane ze conditions za hazi zahawo. Donc, leo, tsena wandru waono ye problème uko ngiyo na wandru wendji, Wakomori wendji, wakahandza ike wendo hedji, sha ha bahati mbi kwadjahundra ze place. Donc leo hoka ye mhuu wa daula yabaki, yashinda ya négocier, hama ntsi zindrwadjina, parce que ngapvo ntsi zindrwadjina, washinda wa négocier wo na Arabie Saoudite, ye quota yawo yendjeziwa, ya permettre wa doublewa, au wendjeziwa ila nombre wanikiwa, e mihadji wahenda. No Komori ze ndrongoo izo kazidjakiri, mwono, e mhuu wa daula kadjashinda ya négocier, ngariwono Wakomori wendji walawa harumwa entsi ya Farantsa, hwenda Moroni, ili wende wandzihwa, wende uhedji no kwadja permettewa. Donc, yo nde mana ridjulisa ukaya e madhwamana wahe hedji. Pvanu, eka wamba ngarandzo wandru djana, wandru djana watimu, wandru uziya. Sha wo continuer wadwandziho wandru, na pvala kwatsi suruka wandru wala wadjo, eba ne mana wotso uziya liste ndri. Sha wo continuer wadwandziho wandru hata wadja, ye quota itsisa, wala wasa, wabaki wala, hama nde zadjuru numa. Donc, au lieu que mhuu wa daula yabaki, yahundre solution, ya négocier, yene Arabie Saoudite, ye quota yahe mihadji yendjeziwa, e tabu iyo tsikaye, au wahundre solution, e mapesa yaho msafara yakahufanya nda Corée, wandru watsudjuwa, ye pvanu Corée, e Komori ngaridjo kahundre ndri, ye msafara wunu, ye ubala marunde ndri, she mapesa yakaurumilwa, harumwa e délégation yadunganiyo, hwenda Corée, ila idjo kaulipvi, ye ma contractuels. Waka ulopitali, waka ushemeza, he mishahara yahawo, neze conditions ndziro, wazienshiyo, harumwa ze hazi zahawo. Donc, e mapesa yawo yadjo kayarumilwa yawo, au yabaki ya négocier, e mihadji, wendjeziwa, e quota yendjeziwa, ili wapashe. Sha ye udjuha, haroha. Heni saba lo problème montsi dju, ngarishileo wakati mwindji. Donc, wandru wendji wa ulwaya, kanga ulwao ne majeshi, sha yehundri hapvondze, yehundri hapvondze, ila pia, yadjado hamba ukaya, mimi tsida, na wandru ngwadjuwa ukaya, yende dhwamana, e mhuu wa daula Azali Assoumani, heni zidjiro masiwani, yende ulo responsable, mwanama Said Hassan. Très bien. Mwanama Farid, wewe udjo tsaha unise namna dje uhusu ye misafara ya mhuu wa daula Azali Assoumani. Ça y est, c'est parti, hein. On reprend les mêmes habitudes malgré, harumwa ila ambiance iliyo harumwa entsi. Mais on prend les mêmes habitudes, on continue à voyager comme rien n'était. C'est surtout, ntsi harumwa hama nde Corée kao, ça nous apporte rien, e Corée, mwanama Farid. Sauf si je me trompe. Mais Corée du Sud, yo ketsu rapporter na mbano ngotsu kentsi mwanama Farid. Ou bien, sauf une erreur de ma part, sha, keru urnalizize mwanama Farid, e namna ufikiriyo uhusu e misafara ya mhuu wa daula Azali Assoumani kao, wandru wendji wa critiquer, mais hama nde namna ridjuwao, On peut continuer à critiquer, mais yo tsi nde djo changer mwele ula Azali Assoumani, avis harumwa misafara, parce que c'est question d'amour, mwanama Farid. Pvanu mwanama Sidi Hassani, wadjudja wambe kweli, yo, sha sisi, ndo hunishiya wandru waelewa. Kado zero ni misafara inu, nge coûter cher. Harumwa e budget de fonctionnement he État comorien. Leo, Rashidi ya Mohamed Ali Soilihi, wa vice-président, ministre des Finances, aparele za wana mwe shindza tu ka msafara mdzima, hudjusa raisi wa daula na délégation, ça peut coûter jusqu'à 60 millions francs comoriens. Yao mapesa mendji swafi, yao mapesa mendji, na mna ntsi mtiti maskini. Mna ntsi mtiti maskini, mwanama Sidi Hassani. Wono, e video tsi, harumwa mwe sheni hatru plateau ya hatru. Mna ntsi mtiti maskini. Ha? Halafu leo, ikado ndzana ngaliye, ye mezi rangu 2019 mwanama Sidi Hassani. Hata 2024, ze ntsu raisi Azali ala la Komori, zikamba mititi. Eza djiri hindri mwanama Sidi Hassani. Ari wala kandza one opposition ka ngena légitimité kadja iba vote. Sha utsaha légitimité, abandonné yentsi, irengwa na madirecteur général, maministre, we sankada, hotsotumia utajiri, hotsotsaha légitimité, d'ailleurs, zo kemba Union Africaine, adjabe pvala kwa shidi au niveau diplomatique, sha abandonné yentsi, hudji wotsopashiye na tabu na mashaka. Yentsi kodjondra, leo kapvatsi l'essence, kapvatsi ntsohole, kapvatsi shiliyo, na ntsi yaka traverse Kenneth, idja corona, idja juzi intempérie, ngale zadjiri leo, intempérie zadjiri Komori, zidjiri répété, wadja tsena ngapvo choléra, ngapvo ndrongoo zindji, na apvo, au lieu de soutenir wandru walo mwa problème, emali zinu za korumila mwa investiture yinu, ne misafara yinu talo, ya sa continuer, wandru wangu wa tabia, wa négliger, wa à jamais, wa ya. Là, c'est grave. Mana amba katsina droit erreur, asa hafanya hazi ya diplomasi, ya kotsaha légitimité 2019 à 2024. Sha leo, harashi hango ya zikala ba mishozi, e opposition idiviza hekaza bahari. Waritsodjo manu ngwa unda huru. Wangu hama bayi kume, ni mrungu tsaba mine na lazimi nafanya hazi ndja, nungu tsorema mwananya popo. Hata tsa wala, wafanyilwa hazi juzi, kwadjadjo kabla wafanyilwa hazi ndjema, e population wafanyilwa hazi, wale kwadjo kabla wafanyilwa hazi nde. Donc, pvanu pvasa inu nge lazimu yapvunguze misafara, ya continuer za chantier ya banga ndzatiye, yake proche ne population, parce que ila légitimité tsena toujours ngudjo kana problème, rana ila 2019. Parce que wakomori waono kaya leo, iwo nga uzidi madji mano widji uka matsoni par rapport à 2019. Ye ngwandzima yi. Ya leo ye ngwandzima ipvenuha. Ipvenuha. Donc, apvo mondja midjini Ngazidja, na Mwali, yo ngedjo ka ndziro, au surtout Ngazidja, sha Mwali na Ndzuwani, yedjo pvira iwe katabishika. Sha, yedjo pvira, katsa tamro mdera. Sha Ngazidja, nga midji kangwe na fiya fiya ma. Ma opposition. Ngazidja yindji, apvasa yindji, ngedjo ka udziro tsena tse parce que, wangazidja waono kaya, no, ze voti, zihibwa matsoni dja. Donc, e légitimité inu apvasa ngetsange, ngelazimu wana sens ya action. Proche ya yo population, itaba madjiliyo, itaba mwenje, yangaliye, itaba mberwa hula, yangaliye ze ndziya zo nda sur l'autosuffisance alimentaire, wabula ndziya zo kesha hula, wandru walime ha nvu, watola budget aluwele, isahele dima, wandru wafanye matsunga za élevage, wandru walime nonono, wolozi ubuliwa, ani, yake proche ne population, angu watabi hao, waona ndzaya, waona tabu za unono, yatimize sente za lapitali azitiya, waona msomo, ze lekoli zi abandonné, zipuha piya, angaliye le lycée de Mame Cheikhou Manini yo, lycée de référence hata leo, ngedungo homo haya miwana zioni. Là, c'est grave. Na ze milliards ya pasha uzinu, na ze milliards ya ngaliye mwana masadia, sa ndo ngaliye bila ya Azali Assoumani. Ye mapesa ya kufanya ye assises là, c'est 2 milliards. Ha? Ye mapesa kudjafanya ye ya ko réduire ma bailleurs de fonds à Paris, c'est 2 milliards. Djana ngaliye mapesa ya ko réduire mandat yafanye vote anticipé, c'est 2 milliards. Et référendum, zo pesa 2 milliards. Ani, mali zindji za ngamiya mwa régime yinu, no wakomori ngwatabiya mwana masadia. Il est temps, yapunguze mbapvi, yakene rumbi, basi hapashiya haone dunia, hasa haone dunia, yangaliye babu wakomori ngwatabiya, 2029, wandru welo kakoli walo mroro na hapa. Sheka continue kalinu, hadisi kena ukanyangu mwana masadia hasa. C'est pas Madame Dabou, Hamad namna djuao, et ça va continuer parce que même c'est lo, et namna raparisa, mkini harumwa, tsuhuvanu ya rohe wadjau ya tsena yafanye msafara, ya rohe hunda pvondze, c'est ça, que demain, na kwanza na sûr que Madame Dabou, on va s'habituer à ye zi anime ni djoka udja, ne mwale wala Azali Assoumani, on va continuer à s'habituer, ne misafara ya Madame Dabou, malgré izo mwamba, malgré les critiques, malgré les tabu, kangwa zera mam Komori, et mwale wala Azali Assoumani, il va continuer à voyager, Madame Dabou. Oui, iyo Azali Assoumani, upande wahe misafara, iyo kana ushanje, watsena kana ushanje. Iyo ngudjo continuer, hama nde namna wazamba iyo, iyo ngudjo continuer, ngudjo continuer hali, kana ushanje. Na no bali ya ze délégation, parce que ndo ya ndo angalia, ise irende hahuluka, harumwa ye, ani ise irende hahuluka. Hukaya, yapvunguze mbapvi ze mali, yazifanyao harumwa misafara, apvo ndo pvunguza ze délégation, au msafara yakaula ni yende yeye, ike yapvehe ministre, au conseiller. Parce que conseiller wahe yadjo fanya msafara, oliyo kaya, yeye ndo yafanye, e mapesa ngadjo rumisha mashashi. Au, eka ministre nda henda, oliyo kaya yende yahenda, e mapesa kana ufanya hasa. Sha izo, kana ushida, kana ushanje. Ani, ise irende hahuluka, harumwa ye ze habari zahe misafara inu, ne misafara inu, Wakomori ngwadjuwa ukaya, ngelao mapesa mendji, na tsena ngelao mapesa mendji, sha ze ndrongoo izo kazitsu fanya Azali, Azali katsi hashiri, hizo ketsi problème, harumwa ye, sha i continue, na ne entourage, wandru wa mwimilia, au wandru walo nayo wafanyao hazi, kwadja paro zo, na hadzitsobi, kwadja paro mcritique, uka no, pvanu misafara inu, na ripvunguze, ba ridjo shinda, ribe mbapvi hanu. Amono. Donc, she misafara iyo nguifanyo, na pvo ngamwonao, shirika hama nde le shirika, lilo aéroport ya haha, ya Said Mohamed Cheikh, ya aéroport ila, ya Said Mohamed Ibrahim, pardon, ya aéroport wandru haziho, ngwaona mezi mindji kwadjalipvwa, ngwaona mezi mindji kwadjalipvwa, wandru waono, e problème ilo ni ma contractuels. Ani, iwo msafara mdzima, udjo résoudre problème iyo, sha Azali Assoumani, katsuziona, katsuziona, donc, iyo nde mana pvoko ngarambao ukaya, Azali, kana ushanje, kana uziya hata, e misafara yahe, na wedjo kanyango, msafara hama ndo wa Kore unu, yakaubala délégation, eka pvala haka hapveha ministre. Ministre hende, she mapesa yadjo rumilwa mashashi, eka kweli, uka muhimu, sha wandru kwatsuona, e Kore, quelle relation, engapvo relation, ndini za Kore, ne ntsi ya Komori. E Kore, wa Komori, ngwadjoka hundra mbandro kwetu. Rien, sha ndo tsokaya, ngwandzo waonese, mwono e mapicha yarengwa, uka hafanya msafara, hende, harudi hadja, na pvo juzi, ndo pvafanyishiha investiture, pvarumilwa mapesa yatso mashashi, yatso mashashi. Donc, sisi, ngaramba ukaya, ze voyage zinu, kapvatsi signe, kapvatsi signe. Azali Assoumani katsuonesa signe yakaya, ngudjo redjei dingoni, harumwa ze voyage zinu, ngudjo redjei dingoni, harumwa ze voyage zinu. Sha au contraire, ngazidjo continuer, harumwa ye sirikali idjao inu tsena, na apvo ngazangamizao, ye ngudjuo kaya, misafara inu, ngahangamizao mali ndji, apvo, na apvo ngapvo ndrongoo zindji, wandru watabihao, parce que, pvanu za ndrongoo zindji, naritsohamba, eza hao mwenje, pvanu déjà ze mali, zatolwa, zihulao ze groupe électrogène, hena mwaha au hena maha mavili, ze mali izo, zidjo tosha, zi résoudre ye problème ya ho mwenje. Sha, e corruption ngiyo indji, e gestion ngiyo mbi, apvo, donc, ze ndrongoo izo pia ngaziredjeshao, ye ntsi dingoni pvanu, tsi nde misafara ya Azali Assoumani, nane e corruption ifanyishihao, harumwa ze sociétés d'État, izo ngaziredjeshao dingoni tsena, ye ntsi, surtout, harumwa ye cadre yahe développement, mwana ma Said Hassan. Très bien. Watukufu, kanga mrudungao harumwa ye chaîne libre de Comores, hama nde namna ramwambiani ukao, ngari continuer ho, continuer harumwa ze analyse, namna mdjo réagir, mdone ze points de vue zanyu, e namna mwonao, est-ce qu'il faut mwendo la Azali Assoumani? Eh oui, parce que ngapvo wakati wandru wa sirikali wamba uka oui, ye misafara ngiyo muhimu, parce que nge bidiyo, ye yarohe, yadjuwe, yende yatsahe, ze aide misaada, nge ntsi ihundre, eka ndo baki, hondani kartsina ridjo hundra. Eh oui, ngarisha wakati wandru wa sirikali wazamba we namna yoka, wa donner raison, wa donner argument yoka, ye mwendo la Azali Assoumani, ye misafara, nge justifié yo, nge lazimu ye mwendo la Azali Assoumani, ya continuer ye misafara, ili utsaha wandru wadje wasaidie ye ntsi, wadjeni wendji ukao, wadjo maudu, wa accompagner Comores, harumwa ila émergence 2030. Hau, ngamwona ukaya, ngu exagérer harumwa misafara, ngamdjo donner ze commentaires zanyu, mdone points de vue zanyu, ina mfikiri namna, ye mwendo la Azali Assoumani, sa ye namna ya démarrer, ye misafara harumwa, ye mandat ya mwiso yahahe, ukao ye hazamba ndro, ka inde mandat ya mwiso ya, bon, mna tu, kwa udja harumwa, ye mada, tsusha uvumbua wo mwendje, apvo, mna tu, qu'est-ce qui se passe, wo mwendje, namna zitiro, wo mwendje, kumu, sha, ra, mwana mafaridi, no, joro, joro, mna tu, kairi demandore, shi, kango, namna, est, oreni, parce que, on a du mal à comprendre histoire ya ho mwendje unu, on a du mal, parce que, mimi, e katsi ndo mwambiani, iza, mudiri jimla wa haya, le daho la Sonelec, izo yahamba, Kerentsi ntserele plus. Origine mndru mna extrait, ngedjeridje, harumwa histoire ya homwendje, parce que wa Komori jusqu'à maintenant, ngwao perdu, c'est surtout ze ndrongoo, Johnny Dia hamba ukaya, emana rilo na problème harumwa entsi ya mwenje, wa Komori wundji wahao ngwahibao mwenje. Kairu origine déjà mndru tine mna extrait randzi, ngedjeridje harumwa ile histoire ya homwenje. Kao tabu kaungerema wa Komori, o mwenje harumwa omwaha rilo no unu wa 2024. Pvanu tsilo ndani hangu ngamandzo pvanu pvalo dukani hule koka nne. Ngapvo shidza. Tsibaliya le pano la hangu. Namwone bo wanadamu. Tsilo le pano la hangu. Ha? Ni uniheni rwariye. Mnambo kawe ye Komori ngendao. Ye docteur wa mwamwe mdru ukana baraka. Mdru ukana setsara ya djuru hurende rambi ye mdru ukana baraka. Izo ziro fanyiliya. Karadhi mdru ukana baraka. Ka amufariyo hata mara 17. Docteur wa mwamwe. Amuhufaruwa kozi makana baraka. Yesu watsanda ari hufanya rongwendi. Siwe tsanda hamamvu, rambiye. Ukaya, ngasina 21 heures. Bo, sha nu bo Azali Assoumani. Zona zupare. Ngotsungo tsaha mndru bari yungu, hava ko tsikali ngo mndru ngo mbe dhwamana. Randzi juzi ngatabu ha mwenje. Na yo aibu ka sisi karibu na Moroni. Rishukuru Mwenyezi Mungu, sisi karibu na Moroni. Yapvo zo mzifanyao, bo directeur, halakika, ça va pas. Ngasina 21 heures ya mwandzo ko kanno paka ndole palango bo wandru namwone. Ndo ni hando rwariya. Aha, namkera basi salemewa. Shahari mwa izo. Mitsukubali kere era isinge mwinyi. Abara salo mwinyi, owa marevo, ifo wake wayi. Ifo wake wayi. Nike mara yangu wayi, era isifo yake mwinyi. She sifo lo ino mkeradhi. Ba mimi siswetsera hamavu salemewa. Na nywa mamwe. Na mdjuwa mtsudja mdja mdo nurujilo mto tata. Facture. Namribauhe. Namribauhe, salemewa. Namribauhe. Yo. Kapvatsi mdji harumwa Ngazidja utsohundra mwenje haina usiku. Kapvatsi mdji harumwa Ngazidja utsohundra mwenje haina usiku. Yo kapvatsi. Tsi 24 sur 24. Tsi 24 sur 24. Tsi, hein? Non, tsi 24 sur 24. Tsi 12 heures, 6 heures ou bien 2 heures de temps. Ka clair, ka clair, bwana directeur. Amwandzo nise ukaya. Ka clair. Pvanu ngasina harumwa puissance rilo nayo pia. Bahi 80% he puissance yahatru yo ntso horumila Moroni. 80%. D'accord. Halafu Ngazidja pia de 20%. Apvo am caricature. D'accord? Pour vous dire ukaya ye 3 méga ifanyiwao ni, iproduisewao ni Innova. Bahi ye 3 méga ila ngeshindao irenge randzi Fumbuni hata Madjidju ya Vuvuni, irudi irenge Fumbuni hata iwaswili Telezini, harumwa ipviri ya Washili, ipviri Dimani, yende Hamahame. Wo ndo mwenje wa djuwa. Ndo mwenje wa djuwa. Ulo Fumbuni, ya centrale ya Vwadju. Exact. Ya Fumbuni. Ngeshindao izungusa iho pia, iwanika dans la journée, eke maingu, bien sûr, nga permeteo. Eka ze mvua kazidja. Ze mvua kazidja shafuka. Wakati ize mvua, vuka tabu, effectivement. Apvo ngiya mwandzo nonise ukaya, pvanu zamba pvanu, haina wandru ngwashindo wahundru mwenje haina usiku. Maintenant, kwatsu ndo wakati wandzao. Zinu ngo différent. Iho ndiho rendao, ndo ra améliorer. D'accord? Haukaya pvanu, katatsolela rahafa. Haukaya, ayi pvanu mtsoka pvanu, mtsozigara legiri la ize moteur zinu, katazigara legiri la moteur. Ya, haina semaine, hunu Ngazidja, pvatsina Mwali, pvatsina Ndzuwani. Haina semaine, ngamlipvo hydrocarbure, mapesa ya idadi yo zihwi milioni 110. Haina mfumo. Haina mfumo. Sabu apvaha katsu do hwiya hydrocarbure hao. Ohundra 2023. 2023. Situation yangu na ngiyo clean. Katsu hwiya mba hindru. Katsu hwiya mba hindru. Sonelec. Katsu yilwa, ohundra fin 2023, katsu niya mba hindru. Ngami clean ndami nayi. Masha Allah. Ok? Masha Allah. Mamwe ngu yilwa, mamwe. Mamwe ngu yilwa. Mamwe ngu yilwa. Sha tsi Sonelec. Sha mamwe ngu yilwa ni hydrocarbure, mapesa tso mashashi. Sha Sonelec katsu yilwa ni hydrocarbure, hodja fin Randzi wewe, Swalihi Mohamed Djunaidi, warenga ze dhwamana. Djau. Fin 2023, katsu niya mba hindru. On a réglé nos problèmes. Yapvo 2024, bien sûr. 2024, yapvo, ukiri waka ngasina retard za commande, ngasina djau. Bon, ngaromba Mwenyezi Mungu eka Mungu apvendze, ritsitimizo mara ridjashira la solde. Watukufu, kamrudi ngawo harumwa ye chaîne Libre des Comores. Ntsandza nende hule mwana mtatu. Ngamunikwe parole ndone mwana ma Farid, mu analyser harumwa mtukufu Junaidi, ntsu endelea mwana ma Farid. Allez-y mwana mtatu, mwana ma Farid. Fikiri ukaya mimi ngamdjo tsena hwenda hule hakuyu, ili nipventsi mwana ma Farid ya avance. Sha ngamdjo msamihi parce que ngamtseho halisi, ngamtseho halisi. Ukaya ngarambiwa, izo ma journaliste wazonesa, wazamba, ukaya randzi 2016 hata 2024, e mapesa yatolwa, yapvehwa harumwa Sonelec, ili yadingo hula ze groupe électrogène, yesa yawaswili ye 20 milliards. Yao mapesa mendji. Sha e discours ya directeur, hauredjei e discours ya directeur, mndru ngurambuwa uka kweli, e problème ilo Sonelec, problème mbili, hazonesa pvanu. Parce que hazonesa pvala problème mbili. De incompétence, kanga una incompétence ukaya, yasubuti yambe, harumwa e midji yahe Ngazidja, kedjadjokiri henu siku, mdji wakena mwenje. Donc, handani izo ndrongoo za ndrabo. Ngapvo midji pvoko ngwabakiyo de semaine en semaine, pvatsina uka waono mwenje. Donc, izo, mi tsi nde zambo sha zo Wakomori, ndo wazambao. Ye délestage yahawo, wo mwenje, wo mahala pvoko kwatsu ndo mwenje hakuyu, sha wo pveshwa mwenje 2 heures du matin, hata 6 heures du matin. Ye wo mwenje wa Daudo, kwa mfano ruono djana, rikasina mwananyasi journaliste, wo mwenje wakati waka hudja, ileka 1 heure du matin. Ye wo mwenje wadja 1 heure du matin, ye ula mndru ngurendo hata 5 heures au 6 heures urudi urendo. Donc, mndru nguono ukaya discours ya directeur, yakayonesa pvala, ani, mndru ngutsoona, Mwana mdabdu, mi ntsambu kandja kwandza nendelee, ndja kandza niendelee, djuma parce que Junaidi mndru kamustehi, j'ai pas envie vraiment rentrer. Sha, mwana mdabdu, rien que de comportement ya mtukufu Junaidi, harumwa interview, rien que de namna yako djiexprimer, namna umono yarungama, rien namna ye regard, ye heni sarongoa watowa kalima, yangaliao ye mndru de cellule d'assistance, ya lo derrière, hula, umono, rien que ça, on comprend le malaise, il est installé harumwa ye mndru wa Sonelec. C'est ça, de mambo ka, pvatsina izo yahamba, parce que j'ai pas envie rentrer, c'est quand tu rentres, tout à fait. Iyo nde maana namba ukaya mndru akaone incompétence, ukaya mndru wanu, on comprend le malaise, iliyo mwana ma Faridi. C'est ça aussi, on n'a pas besoin mwana de Hassani. Mwana Hassani, là, c'est grave, là, c'est grave. Pvanu kaone un directeur général wa société. Ah? Pvanu kamwe lozi analyser namna kuonesa, c'est comme kati dhwamana no wakati yakaya mwana directeur yakaya. On peut pas le donner le compte à rendre he bilan négatif lo ya. Eba miyo wafanya ya warangwamba ngiyo Sonelec ngiyo dhwamana. Ika kwadja directeur lo dhwamana, mwendza udjizi, ye wana hata ha redresser le société ila, haitra mapesa halipve malende. Sheka lombe yaka pvanu, ye muhiya dja mwe, eba nuwo hufanya hindri. Sha, mtsuka baba bi, mtsuka baba bi, mtsuka mnangu, mtsuka le mwananyasi karibu dja na kufanya mna analyse politique ya analyse kwa rabeza ntsi, no mtsuka wala pa usini hana yaka, akarwa ze, gari dona mna analyse mtiti, mtangazaji kaya, mwananyasi na mpara nike, mbazi jiro ko, mwa, rongo, no, mwa, jotso, rongo, wala pa usini. Ewa ni gari node, ewa ni jero ni bure, udjo kwenye reka msomo na ngono ila 1 heure du matin, pa usini. Donc, pvanu, kazo ka ngo mna image ya shida teo ndo ne ka ko nika tsaba ndrabo, djana, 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 uyo, uyo. Allez-y voir, djana, uyo, mwana masijasa. Donc, Junaidi, hanikwa mapesa tu mashasha. Des milliards za mapesa. Ah, hanikiwa zo. Ah, le moteur. Wene wa undro kari zina moteur za kureconditionner na za bazwa makapuka na matijini ni jamba zala za nyumeni ya sareji. Eza pvili, eba no matechniciens wa Komori, rangu omwa haraumisho na ze moteur za, eba no wono kwatsi à la hauteur, usiku basi nda barengwa technicien Bushini tidawi, avec 10 millions ya dja monter moteur za, là c'est grave. Donc, narikera kaya, oh, manengo shokaya, mimi ntabisha na directeur régional ulo Mwali, ngapvo mwenje 24 sur 24. Ndzuwani ngone hau mbapvi hakura hana Ngazidja. Eba no Junaidi ngufanya huna mwa directeur général wa Sonelec. Faut rien. Basi atsude jari tino kaba no nguri ni komse mo kaba no mwenje wa djuwa. ngasina projet na, non, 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 non. Na rentsi kaya, kanguli katsuhilwa ngwelo sha, ngapvo incompétence, ngapvo défaillance, nge lazimu assumer bilan he mwananya kayapvo, nge lazimu aredresser le société, nge lazimu atre mapesa, yaonese udjuzi ukaya, apvasa, e Ngazidja katsina tabu amwe. Sheka lekeli la, kena za Azali, ma directeur wanu, ma incompétent wanu, ya washa jenge dingo, eba, kaka kweli, kapvatsi ndrongoo zifanyishiha hata mwana Masadi Hassan. C'est nul. Twambe bila tsubira djina mwana Masadi Hassan. Etsuka en pleine analyse. Ne mwananyasi, karibu mwenje ubwa ungulwa, amusha hapatsa mna hini nwa tsona ulisuka ngono, liba minuni ha, musha kwa haja lisozina ka mwenje uji. Là, c'est grave. C'est pas une image ya pays émergent. Ah ouais, c'est un revenu. Un revenu, si wana mla revenu, nini wana ringa serma. Namna ukaya Mkomori leo, un revenu intermédiaire, ya wale wa Komori leo, wala wa shetsoka, umrudu kana, rajana hena usiku abangu shuru harumia, zihidja na mwezi, là, c'est grave. C'est grave. Mwana Faridi bwana Mdamdu, harumwa interview ikao ifanywa ni mtukufu directeur Junaid. Ye extrait raonesa pvanu mwana Mdamdu, ngam aminu ka hana mndru yadunga interview ya Junaid mwana Mdamdu, ngudjo hamba ka Chaîne Libre des Comores, bisi wanu i roule pour Junaid, wanu bese, wanu wandru wa Junaid. Parce que, opvahanu sisi rakupe, c'est le meilleur, wandru mba pvanu wema, wamba bisi yao wema, harumwa Junaid. Sha pva, ye le reste ya interview, c'est la catastrophe partout. Mwana Mdamdu, c'est la cata, ye makalima Junaid yamba harumwa ye interview ya kamili, c'est la catastrophe. Yo de mana, tsuka rambo ka, on peut pas y aller loin parce que ngarelewa ukaya, c'est même pas la peine parce que déjà, ye muhaidi ola Azali Assoumani, sa ngudji prépare na zindru djina, na fikira zindru djina, na yadja yabali ye politique ya nyumeni, on n'a pas besoin, kari, ritrembo. C'est rien, ngeri do tiyaze, ye discours ya Junaid pvanu ya kaha utako wa Komori, ukaya, emana, omwenje utsiyo wa Komori ngwahibao, hau no pvanu, heni sa nono, yamuzisa suala tsumwamba katsudjua, hata nono waye yamwambio ka, epvanu hani uzisiwa kutsu, wotswamba kutsudjua, ngeri do taze strezo, ce sera la cata, de mambo ka kartswenda ule, parce que ye interview ya mtukufu Junaid, malgré le respect, malgré ma stay, c'est raté complètement. Parce que c'est là aussi que ngam trouve dommage, parce que on prend les Comoriens pour des cons, mwana Mdamdu. Excusez-moi du terme, mais c'est ça. Dhwamana wa kamili yaona, we namna ye ntsi ya plonge dans le noir. Wa Komori walilao pia, ya subuti yamba ukaya, kapvatsi mdji wa tsonda mwenje, mwana Mdamdu. C'est ça aussi, c'est du manque du respect, c'est du mépris vers yahe, e population, kauli wa souffre yo, watabiha o mwenje makati yanu, mwana Mdamdu. Na tsena manque de respect. Hu vraiment huhundru wa viswe, huhundru ya mo, huhundru ya mo, mwana Masaidi. Kaya, ye discours, au ye mirongoo, ya zo ndrongoo zilo harumwa ze hanywa, zaho wa Komori, ye problème yaho mwenje. Activités zindji ziredjei dingoni. Activités zindji za économie ziredjei dingoni, hasibabu le problème yaho mwenje. Donc, itsongo, wa Komori wendji ngwazambao, na tsena ngwazambao, he problème yaho mwenje. Halafu lelo, Junaid yadje pvanu, yadje yafanye discours, hama nda inu. Donc, inu manque de respect, na tsena manque de respect. Sha sisi, izo ridjo hamba, mwana Masaidi, ngaridjo uredjei ye mze wahatru, wandru wamwona ho mwandoni pvala ye image, yabali yale pano, yakapvutsaha yende dukani, yende nde yatsahe e koka, haonesa ndro pvala ukaya, ezirihundrao, e dhwamana Azali Assoumani. Donc, Azali Assoumani nge dhwamana, na tsena nge dhwamana, parce que he mili ya Junaid, heni mwaha wa pvili, ngwamnikao mapesa yatso mashashi, yatso mashashi nde yahule groupe électrogène, e mapesa yayo ngarumilwao harumwa ndrongoo zindrwadjina, itso ndo mwenje, utso nde problème yaho mwenje. Donc, apvo mze wo izo yahamba ngena haki ukaya, ye dhwamana yaheze tabu zinu, ye dhwamana Azali Assoumani. Kweli, Junaid nge incompétent, ngufanyo corruption, mtsongo wa Komori kwatsuhundro mwenje, sha Azali Assoumani nge dhwamana, na tsena nge dhwamana mwana wa Masaidi. Mwanama Faridi Kayiri, mwanama Faridi kanga udjo conclure uhusu ye sujet débat yinu ngerendelee, mwanama Faridi lidjudjoba, parce que moi, je Alors, o conclure, tsina hamba zindji hakuu ndo tsokaya riwono juzi, maraisi wakodja Komori, mwanama Said Hassan, wa Komori, wafanywa wala ngo Marekani, ngo Paris, surtout walo Moroni, Kapvadja kataba madji, kapvadja kataba mwenje. Ziunishiya ndro. Ndo wadjeni, watsono kapvana kapvo tabu. Sha hata wandru bese za mya wanezao, watrilwa ze kadena, wasiso hidzani, wasiso zanyiwa. La, donc, yapvo, wandru ngwadjusawa, c'est une manque de compétence, une manque de volonté, au nupe utsu ngofanyiwa, wende se raisi woyi, hasara, wamlese wazi, wamenyeleze projet za, apvanu yeye, nge dhwamana son propre bilan, na wandru wa installer, mana za bwa mana djo watoka. Donc, eka ngarambao, tsi nde sonele kiba, sha wone ngapvo tsi djini, le dzina, ngapvo yahe mwenje, c'est la même chose. Ngaruni hadisi yahe, mabare, keli ya loze piscine, hata leo, ngwatsuka kutsone wari mwa mdru arwamba hili na djata wala fudwe ntsu abe ni homoha. Kodjo hamba ze likoli zipvuha pia. Kodjo ali, tout est à refaire. Afanya nusu ya ndziya kweli. Nusu za lapitali zitsa chantier. Des panneaux solaires zikaziwa. She hazi baki ndjama maswa Komori. E Komori toujours mwana Masadi Hassani. Ngiyo en chantier par rapport nekela manga nze émergence. Eka kweli, kweli, kweli. Raisi Azali kweli harenge conscience. Uka wandru wanu wamwendese naye. Hau conclure nge lazimu yazia, un, emisafara midziro niyo pasha hena usiku. Deux, yapvunguze gouvernement wandru ma ministres wendji wanatsona maana yafanya équipe ntsashi. Wadjoka ma technicité, wadjoka na volonté. Ya ntsi, tsena, ya shejele le shama la Kalba djare lo pvala. Ngono, lona sako ya magule hentsi lizingarondo, ebo zemani, no kartsona tamba ndrongo, lilijezwa ni ndro djina mbe anti-corruption hantsi ma juriste wala lwa tsingongo yo mtru zitsena uhiba zemani. Hantsi wandru wadji, ili ya mahamisa ni yabaki, yatimize ze shanti ya bazi tanziani. Sheka leke linu, katsu réduire misafara, katsu towa wandru wandrabo wanu ya wehantsa tenu mahamina, katsu angalia ya angala ya renga. Surtout nga mina message nibeka, kilenga lazimu lapitali ila. Wafanya ma legends ya ma Tanzanie. Tanzanie Aga Khan, apvo wakasuruka ngwandzo ye lapitali Aga Khan kena sura ndjema. Warenge ma médecins wahe dunia pia wadja yapvo wafanyo hazi. Enye wenye nsi wa ningoni ngwarengo ustaarabu. Na pare pia wadje ya bela lapitali nkuu. Watsone haya, ni ma médecins rulo nao, ma généralistes wontsi pia no ngwapvo mwaho, wandru pia warubulwa ze fili ho waparalize wasare masindano wafu, warenge ma médecins la autorité wadje, wadja kana na nyawo yao, eka mnungu da ma clinique he nende, sha wanu ma contracteurs watsanganya na wanu ma docteurs walo pvondze wadje yapvo, wadje wandese lapitali ila, oko wa Komori ukati waziyo bala ze mali, walo la Tanzanie, na Bushini, na Kenya, wakentsi wantsi dju wa parisa uno. Sheka leke linu. E lapitali ya nyumeni na iwa haini. Na tsema ma médecins pvondze yatsone haya. Adja sanya na watoto mama indini wana, mana ma médecins alo wana, ndoka na cabinet ya katsina hadja na lapitali maarufu. Deux, yapvunguze misafara. Trois, yatsehe wandru wa nyumeni walo na volonté, yapvunguze ne gouvernement yinu. Ma médecins yinu yatimize shanti ya ba tanzia. Sheka nungo tsondizo ngubaye matso, apvo nge dhwamana, de son propre bilan, yadjo wazisiwa, e maha 20 yaruma e Komori ya kamili, mana ngudjuwa swa 25 ans de pouvoir, rangu e mfukare yaruma, djeri kazene 15 yadjo ko ruma, yo, yo. Yo data 25 ans, 23 ans de pouvoir, c'est beaucoup. Qu'est-ce qu'il a fait ? Et donc, le budget, izo yafanya, nizo yatawala, yo mbapvi titi. Na renge conscience, ba ma médecins ni anticiper. Ba Magufuli, atsofanya 2 ans et demi, tsola hafu, no, emete ntsi ya chantier, mzade ona, hadja itimizi. Voilà, mwana Masidi, salamu zio ya. Très bien. Marahaba, mwana Faridi, c'est surtout mwana Mdabdu, nguone namna Faridi yarinika utwamaya, sheleke tso kama ududu hundra ezi, udjo mnike ministère wahe, e twamaya. Allez-y, mwana Mdabdu, udjo sawa ile namna djo. Rane djavance, ngamdjo djibu mbapvi, mwana ma Faridi, izo yahaonesa pvanu zahusu ye l'hôpital El Maarouf. Pvanu ngapvo ukosi si ngaridjuzisao bo Faridi, ngaridjuzisao Faridi Ibrahima. Ye pvanu ye El Maarouf ngedjoka fonctionner dje, harumwa ntsi ritsona mwenje. Ingwambo kaya o mwenje, au ye o mwenje wa installé wa Fumbuni, ngodjo ushinda wendese wa Komori, urudi tsena, ufonctionner ye l'hôpital El Maarouf. Ye ntsi ketsina mwenje, ketsina madji. Apvo ye l'hôpital kena ufonctionner, izo ndrabo. Nane kawa mbangu atamiao, apvo iyo cinéma, iyo nge tsukodjo ka cinéma. Sha kena udjo avance, l'hôpital hama nda ila, ya cinq étages, apvo nge ladhimu wo ye ntsi, pvake madji stable, pvake énergie stable, ndapvo idjo udjo fonctionner. Apvo ye ma médecins ngwatsungodjo dja apvo, Sha kwana udjo ufanya hazi, eka kapvatsi mwenje, eka kapvatsi madji. Apvo izo ndrabo na tsena ndrabo. Donc, ngeladhimu pvake prioritaire, mwanama Said. Mwana Mdabdu, sha bese kudja ishiya ye interview yafanywa ni délégué de la défense, oneso ukaya, pvanu na décembre, zinu conditions ngazidjoka aux normes, ye l'hôpital Maarouf itamilwa. J'imagine ka hambe namna yo apvo, parce que hambo ka ze conditions pia ngazidjoka prêt, y compris apvo ndizo pia apvo analyse, o wandru waonao, o wandru wenda harumwa l'hôpital za pvondze waonao, izo ngwaonao, izo wa, tsiba wandru warenga wandru wa étude wafanya izo pia, apvo zinu ngozo pia ngazi mettre en place, y compris ndrongoo za mwenje na madji mwana Mdabdu, parce que hambo ka pvanu na décembre idjao, o wa Komori ngwadjo andisa wenda u consulter harumwa l'hôpital El Maarouf ya nyumeni mwana Mdabdu. Vraiment, ufanya remarque ndjema, ufanya remarque ndjema, mwanama Said, ili o wa Komori waridungao, welewe ndro ze ndrabo, na tsena nde ze ndrabo, za Belu. He mastehi nimnikao yo ka, kamumniko mastehi, sha o wa Komori kwatsi tayari lelo, wado ishiya ndrabo. Lelo kapvatsi sinyi. Kapvatsi sinyi hata na kapvatsi sinyi yokaya, pvanu décembre, ye problème ya énergie, yo masiwani, ngedjo urésoudre. Kapvatsi sinyi hata hata, kapvatsi projet wanu wayiona uka kweli, ye problème yaho mwenje ngedjo uka résolu. Kapvatsi hata hata, ye sinyi ndayipvi, ye wanu waona ondro kwendeni. Ike pvanu mezi miraru, nga décembre ike problème yaho mwenje, nge mundri hao shawiri pvontsi djuyu, o mwenje uke stable. Kapvatsi sinyi, wanu waona uka kweli ye problème yahe madji ngedjo urésoudre, parce que ze tuyaux zaho mahala hulo ze château, hata Moroni, izo ziwolo ngasina maha mindji, izo ziwolo, ila nde mana ze pompe za Moroni zila pvatso madji, ndapvo yaka ze tuyaux izo ziwolo. Donc, apvahe solution, e magari ngendao, yarenge madji, yabaliya, yadopve yaho mahala ladhimu ndzo yapve. Sha ze tuyaux izo ziwolo. Donc, ika ladhimu ike pvatrilwa chantier, sha uchanger ze tuyaux izo. Amono, au wandru waone projet yatrilwa ndziani yoka kweli, o mwenje, pvanu décembre ngodjo hundri ha shawiri. Donc, izo kapvatsi mkomori udjo zamini. Donc, apvo narambiye ila namna ye l'hôpital idjoka fonctionner. Ngedjoka uka miracle, ye énergie ngedjoka ulandahu, ye madji ngedjoka ulandahu, iyo miracle. Donc, iyo nde mana pvoko ngamwambo Belu hamba ndrabo, na tsena hamba ndrabo. Ndjamba kwana ufanya cinéma, wamba ngo itamiyao, yakayapvo, sha kena udjo fonctionner. Kena udjo fonctionner. Yedjo uka nyumba apvo ne ze mpado, c'est tout, sha kena udjo fonctionner. Normalement, ila namna l'hôpital ya ladhimu fonctionner, parce que kena ukana madji, kena ukana mwenje, udjo uka stable, mwanama Said. Ya Mohamed Abdou, Mohamed Abdou, Mohamed Abdou. O baho we dur, Mohamed Abdou. Izo ngarelewao, mais il faut donner un peu d'espoir à madame Faridi zo afanya, wafikiri uka wa Komori ngwao, mabwade yaliyo, ze tabu za ndza ziliyo, ni tsena kodo, djo rajouter izo, Mohamed Abdou. Mohamed Abdou, ngamwelewa, désolé kwa wa Komori, la vérité, mais voilà. Mwanama Faridi, conclusion en quelques minutes, ili djo rendre antenne parce que dépenser, ula wakati uka udorani kwa mwanama Faridi. Non, pvanu, mwanama Said Hassan, mtsalisa mwa mwenje unu, rishe gouvernement juzi, wakwende waonese ukaya, ye 1 méga et demi yafanywa Mitsamihuli, ne 3 méga Fumbuni, ondro kaze 3 méga tsena, harumwa djera lini lilo harumwa, ene partie haha ya hula ni, ndo l'aéroport, harumwa le dzaha lina, ondro kaze na 3 méga hula, ngampete chantier ngedjo démarrer. Abi hazonesa yapvo. Sha opvanu sisi rijirefere, ne réseau wiyo. E réseau wiyo, ya ho mwenje razikwisha sho mwanama Said Hassan. C'est un réseau, kongiyo, yani, ya hale, wono, ya heze fili zila, ho mwenje ngo tawao. Rija tsena. Amene mwanama Ahmed Abdou Sawa, e réseau ya ho mwenje, ya he madji tsena. Hese, yani, afanye plan ya assainissement, ze tuyaux zitolwa, zangaliwa, zireviziwa, ne ze caniveaux, namna udérouter madji ya nkuni, mangone miro madji na namna ya ngamezo, namna tsena madji ya laka, ze mvua zinyi. Amanda hunu no ya accumuler mbapvi hanu, ngono ya recycler, wani koko bora, e madji yala miro ngatsuwana djao, e masiwani yala ndo yo djo rengo ya undjula mbapvi hanu, ya reconditionner, ya liko Komori. Donc là, mnu wanu inu manque ya compétence, inu manque ya vola, ntsudjo wana ngwa ma émergence na omi, sha koni babio, Ahmed Abdou nge na kisha, wamba, na ritino deri wone, bambo kaya, ze mbio ngwendao. Isabelle za, washa, e mwenje unu, wadjuwa unu, katsula zikutsoba karma. Parce que, e kaze mvua zidja, ukamaloka mwenje, nge lazimu tsena. Wenda mwa ze conditions za he upepvo, wangalie, za he maludja tsena. Ili les énergies renouvelables, ndo kelo mwenje kisara bulu ya basa inu. Baada haona moteur tsena, mana ngwelo mapsame. Haure zima ndo tsoka, rika pvanu, rikofanya mna, ni so ruone sokaya. Ye protocole yafanyiwa harumwa investiture, no ushababi wahe CRC, hawe AMP, heze mali za allure la investiture, c'est un échec total. E namna e protocole yahe, Mobilisation, e wandru wadja renge maraisi wala, ila échec total. Ye opposition, yitrinwa point, c'est comme mdru ko hadjitrini yani, e wandru wahe CRC wadjitrini yapvi, sha hata ye CRC, hata ye opposition kwadjo kabala watriwa ni waga bila trilwa mweka ya kwadjaliwa. Oshida wawanoka, wandru waka harumwa yezi, wafanyila hazi, wandru wasina se, wandru wasungo vurizana ma, zono, de sheza mbwa manjana, ukawana isi sirtini kwa bila, ukaya, si Front Commun, si rifanya hazi mbi, manga rifanya hazi, she makandida matsanu wafanya hazi mbi. Donc, Mungu santoka, c'est une opposition mal organisée, mal structurée, e kwadjakana tamba vision, awakana plan ya 2024, ils sont tout à fait échoués. Ngarenda watsena, ronesa mabi, namna, kaya, e katso, kaya, mna, na, do, ka, habari zinu mna zendao, na zidenda ndo ba Wakomori pvanu apvaha, wawangaliyao wanantsi, wangaliyao, za ho mwenje, za heze ndrongozi, hero ko ngelazimu apvaha, Raisi Azali, ho timizi, katsina droit à l'erreur, mwana masi, baba ngandza timize mandat 2029, katsina droit à l'erreur. Yawane, ne Rukabadja. Yapvunguze ma directeurs généraux wanu walo inutiles et incompétents. Yapvunguze ma ministres wanu walo tsona mana hao wadjitumiao. Yapvunguze mbapvi hasara inu. Yapvunguze misafara mwana masadiasa. Itsona maana. Plus de 60 milliards hena msafara. Hena 3 jours ngutso pashia. E pvanu apva katsina besoin ya zunguhe légitimité. Na bakiye zunguhe pvo ntsi dju avec des actions. Ne émergence yetu ya mwana masadiasa. Voilà. Marahaba, mwana ma Faridi, uyo ngaridjo dja wakati ula djina, parce que mwana Mdabdu, j'imagine que bisimu wa dola za Rasman, apvaha, eka ngu voyage, katsina besoin ya GPS, tellement, esa ngu djuwa dunia, par cœur, et à force de voyager tous les jours. Mwana Mdabdu, keri ufanye mna conclusion, uhusu ye barnamaji reivirilia, e makati yanu, ili ridjo djulaha wa ndo ukaudu wa dungo pvanu, parce que ridépasse wakati mwindji kabisa. Marahaba Saidi. Mimi ye conclusion hangu ngamina, ndjonesa ukaya e mhuu wa daula Azali Assoumani hanikiwa message mbili no Wakomoro. Donc, Wakomoro wamnika message mbili ze derniers temps zinu. Ha handani, nde message wamnika le 14 janvier, ukaya owindji waho Wakomoro kwadja voti Azali Assoumani. Ila wakandza umonesa ukaya e bilan yahahe ihundru échec. Iyo nde mana pvoko Wakomoro kwadja mvoti, na tsena kwadja mvoti. Warudi tsena, warudi wadja wombesha message ya pvili le 26 mai, parce que e population kwadja renga ndro o wadjeni wahenda harumwa investiture, wandru kwadja waona harumwa emidji, wandru kwadja waona o aéroport, warudi tsena o wahenda ho stade waka washashi. Donc, ila message ya pvili waka confirmer uka kweli Azali Assoumani hakantsi pvala ha nvuyu, sha kadja kantsi ho Wakomoro. Donc, iyo nde mana pvokoyo ridjo omba uka Azali Assoumani kaishiya mbapvi ze message o Wakomoro wamnikao. Kaishiya, kaishiya, parce que haono ukaya o wandru yakanao, e maproches wahe, e gouvernement yahe, kwadja shinda wasindiho Wakomori hata, no waonese uka kweli pvala Azali Wakomori ngwamwandzao. Ni kwadja mvoti, ni kwadja renga ndro o wadjeni wahahe le 26 mai. Donc, apvo ika mladhimu Azali Assoumani yandise ishiya e message yaho Wakomoro, ba pvanu mfaume, président, harumwa ntsi istehiyo sharia, yehe hantsiwa ne maraiya. Donc, izo ndizo namba ukaya Azali Assoumani, he misaya yadjo urantsi, ukaya yatsishiliye ye maraiya, apvo ngudjo baki, ngudjo baki, yakena wandru, pvoko ngwadjo hendjeza hakuyu ila corruption, nana ila ufanya hazi nayi, harumwa ezidara zahe yontsi. Donc, apvo ila image yahe ngendo ye sankadiha, donc, ngendo ye sankadiha harumwa entsi. Donc, apvo hautimizi, apvo ndapvo ndjoka utimizi yapvo, ukaya nge ladhimu e mhuu wa daula yandise ishiya hakuyu ze message, ye Wakomoro wambesheyao. Marahaba, marahaba, watukufu. Marahaba mwana Mdabdu, marahaba mwana Mafaridi, marahaba wandru kao mstahamili haudunga, surtout nyi wandru mkao mko réagisse, mko donner ze avis zahanyu. Nganyi wendji pvanu, y compris mtsodjorenga mdzima, par exemple, wa mwiso ili nionese, ndina hama ngapvo mwananyasi Habra Said, ngapvo mwananyasi Jamal Mwalimu, kao mkao wendji pvanu haudunga, haudonner ze avis zahanyu, ro wakao partager, ro wakao commenter, ro wakao aimer, iwa donner force ye émission inu kao ndo rakaifanya pvanu, ngapvo mtukufu mwanamshe watru Latwifa muda wao pia wako participer harumwa ye débat inu kodo rakoifanya, wandru wendji kao wa réagisse, rumwambiani uka namna rakomwambiani uka mhuu wahe daula, selon ze bari raparisa, mwishiya mtrangazadji média kao proche ne pouvoir, we namna ya condamner kabisa wandru wazingiza mhuu wahe daula Azali Assoumani, kao wa humilier yentsi, wa trahisse yentsi, wa humilier mhuu wahe daula Azali Assoumani, wa trahisse ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, nge bidiyo ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, hedi ngohi ya tirer leçon, ya sanctionner wandru wanu ukao ndo wa humilier, wampvuwa sheo, wapvuwe sharafa sha yentsi sheo, waoneso ukaya ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, ukao kadja, selon ze nafasi yawanika, ze mali yawanika, wafanye investiture djo réussisse, djo kana daraja, djo ka indrini, wadja wamonesa ye contraire. Haizo ye mngwe bidiyo mhuu wahe daula Azali Assoumani, ya tirer leçon, ya sanctionner o wandru wanu. Misi yo no mwana Mdabdui ne mwana Mafaridi wa analyse, waonese uka ye namna wadjeni wahadja pvala, ye namna wakana twara moho roha, ye namna waona ye ambiance yakaya harumwa ye capitale ya Komori, watsuona ye foule kao nde ya voti mhuu wahe daula Azali Assoumani, watsuona ye foule ni ndo ndziani, ni ndo shiwandza sha Maluzini, sha wakauha wenda zao pvatsina ukaya waono wandru wendji, waono ye foule, waono peuple ya Komori. Mwishi ye namna waonesa pvanu, mwana Mdabdui hazonesa pvanu, ndena mwana Mafaridi waonesa kiuradji, yaonesa uka nge bidiyo ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, yabaliye namna we mwendo mndrwadjina wa nyumeni, yo unika twamaya wa Komori, ye ili wa Komori wahundre twamaya dingo hi, parce que zinu rumwambiani, yukaya ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, nge bidiyo, selon wandru wendji wamba uka nge bidiyo yabale équipe ya nyumeni, yabale sura za nyumeni, djo kana ma jeunes wendji, ili wamsaidiye, parce que wa Komori hedi ngohi, wesa ngwakozao kabisa, he maesha madziro yaliyo, he maesha yarema Mkomori, he tabu ya ntsohole, he tabu ya mwenje, he tabu ya madji, he tabu ya unono, he ze tabu pia zikao ngaziremao ye Mkomori makati yanu, nge bidiyo ye dingo ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, yandiso unika wa Komori twamaya ndjema, harumwa ye ezi ya mwiso yahe inu kao, ha promet wa Komori. Hawambia wa Komori ka ngudjo wabaliya wapveha harumwa émergence. Ngudjo djeliye wakainu hadisi ya kweli inu tsi revu, wa Komori ngwadjo baliwa hwenda harumwa émergence ukao sirikali ngwakayuhabili, mhuu wahe daula Azali Assoumani nguihabili haina wakati. Iyo nde maana ukao ngamwishiyao makati ya mwiso yanu, wandru kao ngo proche ne pouvoir ngwendao no urema kabisa harumwa ye weremao ye mhuu wahe daula Azali Assoumani, watsorenga ze responsabilités zahahe ya sanctionner wandru kao ngwamenyelao siasa. Nasi ngarimshukuriyaoni, no mwombelani heri na baraka, no mwambiani uka ngaridjo redjeana harumwa baada saa, mwishe namna mwana Mdabdui yazamba, mwishe namna Faridi wahamba uka opposition, yo ridja, yo bugodi mweze nongora tsesa, yo opposition wa marqué point, sha kwadjazidjuwa. Mtrumwa mngwe, masihu mema, ngaridjo onana harumwa barnamaji ya saa tsena kamwe pvendze, asante, shukran, marahaba, masihu mema. Marahaba. Marahaba, masihu mema. Waangalizi wahe Chaîne Libre des Comores, tosa na amani. Pvanu ndo pvo zambilia na udjitamka ha unafasi. La Chaîne Libre des Comores, la chaîne d'information générale des Comores. Votre chaîne, la seule qui vous donne librement la parole.